Aalisarneq eqqartorneqaleraangat misigissutsit annertuumik aamma eqqartorneqalertarput. Nunatsinnimi ilaqutariit 1500-nik ikinnerunngitsut aalisartukkormiuupput. Aalisakkat akii annikilligaangata imaluunniit pisassat annikilligaangata oqallinneq annertusisarpoq. Kalaallit Nunaanni aningaasat avataaninngaanniit isertittakkavut 88 procentii aalisarnerminngaanneerput. Unnuk manna oqallinnissattunnut isiginnaarluarisi. Nunatta aalisarnermut siunissaa qanoq isikkoqarpa? Maani nikerfaqatikka partiit namminneq sassartitaat maaniipput, tamannalu unnuk manna oqallinnitsinni sammissallugu. Saniatigut Bent Sørensen, tikilluarit Kalaallit Nunaanni GA-minngaanniit. Siullermik illit sammissavakkit. Uani qineqqusaarnermi nipisaatsuaat immikkut qaqinneqarpoq. Nipisaatsuaat tassani qineqqusaarnermi oqaatigineqarpoq 400 kronimik kiilumut aningaasarsiutigisinnaagipput. Tamanna ilumoorpa? Siullermik imaat eqqaalaassavara tassa soorlu illit eqqaanit ila Kalaallit Nunaanni unammilligassarpassuaqarpugut taavalu aningaasalersuisussaavugut aamma imaat inuiaqatigiit ingerlanniassassutigut tassanilu aamma aalisarneq pingaaruteqarluinnartuuvoq. Taamaattumik aamma uani qineqqusaarnermi uagut GA-minngaanniit soorunalimi ujartorsimavarput politikkikkut tassa aalisarnermut politikkimik ataqatigiissumik siammasissumik isumaqatigiittoqarsinnaanissaa uuma qinersinerup kingorna. Tassami pingaaruteqarluinnarpoq aningaasaliissutut tassani ingerlassappata. Aamma taamaaliornermi aamma pingaaruteqartorujussuuvoq uatsinninngaanniit isigalugu tassa susassaqartut peqataatinnissaat taamaaliornermi. Taamaalilluni aamma ataavartunik taavalu naatsorsuutigineqarsinnaasunik sinaakkusiinikkut imaat aningaasaliisinnaaneq pitsaanerpaamik inissinneqarsinnaaniassammat. Uani qineqqusaarnerinnaanngitsumik kisianni aamma aalisarnermi sammisaqartoqartillugu soorlu suliat ataasiakkaat, soorlu eqqaasatit imaat assut imartoorujussuusarput, aamma taanna malugisarparput. Taamatut aamma pisoqartillugu imaat maluginiartarparput aamma imaat aningaasalersuisinnaanermut, assersuutigalugu nipisaasuat. Nipisaasuat assersuutigisinnaavagut. Iluaqutaavallaarneq ajorami taamaattoqartillugu. Taamaattumik aamma taanna saqqummermat qisuariaateqarpugut. Ilaasortagut aamma imaat paasiniaaffigivagut. Soorunami ilai paasissutissanik imaaliallaannaq takutitserusunngillat unammilleqatigiinnermut attuumassuteqarami uagut tigummiaqarneq ajoratta aamma. Taava kisianni imatut paasitinneqarpugut soorlu ilaasortatta ilaanninngaanniit imaat isertuukkusunngilaat kikkuullutik tassalu Polar Seafood 2013-imi 20 kroner 50-ilerlugu kiilumut tuniniaramikkit. Taava aningaasartuutit tunisassiornermut ingerlatereerluni tassa 34 kroner 40 atorsimavaat katillugu. Tassa 400 kroner ilumuunngilaq. Kisianni una pingaaruteqarpoq tassanngaanniit tuniniaramikkit. Annaasaqartariaqarnikuupput. Tassa tuniniaramikkit kiilumut 30 kroner sinnilaaginnarlugu imaattorsimapput. Taava taanna suliaq immikkut isigigaanni 1,5 million missaanni annaasaqarsimallutik nalunaarutigivaat. Kisianni taamaassinnaanngittuaannartarpoq. Taanna imaat. Nioqqutissat ilaat soorunami akisoorujussuanngorlugit tuniniarneqartarput ilaat kikinneeranngorlugit. Aamma misissuilaaraanni takuneqarsinnaasarpoq Qallunaat Nunaanni akit ilaanni 300 kroniminngaanniit imaluunniit 240 momsi peerlugu. Ilaanni imaat 100 sinnilaaginnarlugu akeqartartut kiilumut. Finn Karlsen, siulliullutit tigussavat illit partiiqatit nammineq taanna 400 kroner qaqimmagit. Aningaasat taakku suminngaanniit tassami tigusisi? Ja, tassa toqqaannarlugu oqaatigissagaanni tassa pisiniarfinni pisiarisarparput kiilumut 400 kronilerlugu. Taanna ilumoorpoq. Kisianni oqanngilaq iluanaarutigigaat 400 kroner. Nalinginnaasumik aalisartut pissarsitigisarpaat ukiut kingullerni 16, 17 kroner, 18 kroner missaani. Taakkua tunineqartarput. Soorunami pisisut fabrikkit tuniniaasat aamma iluanaaruteqartussaapput. Kisianni nunat allanut anninneqartarpoq taamatut annerusumik suna maani nunatsinni. Taava taakku suliareqqinneqartarput nunat allani. Suliareqqinneqarnermini, tunereerneqarnermini, pisiniarfinni apuuttarput nunatsinni apuuteqqittarput. Kiilumut 400 kroner sinnarlugu. Nunatsinni suliarisimasinnaagaluarparput. Ja, taamaattariaqarpoq. Massakkut oqaluinnarnata piviusunngortitseriaqarpugut. Nunatsinni suliareqqiisinnaaneq oqaluinnarnata angusariaqalerparput maannakkut tassa. Qanoq piviusunngortinniarpisi taava tamanna? Tassa piviusunngortinneqassappat aqagu piviusunngortinneqarsinnaanngilaq. Suliassat amerlapput. Suliarinniffissiortortariaqarpugut, kallerup innera imerlu akikillisariaqarparput, taassuma nassataani aamma selskabsskat appartittariaqarparput, aamma akilersinnaasariaqarmat suliffiutilinnut. Tamanna piviusussiorpa? Nunatsinni tamaat suliaralugu. Tassa soorunalimi imaat, qimerloorneqarsinnaavoq aningaasartuutit qanoq innersut. Kisianni soorlu aalisarnermi aamma tunisassiorfiit ukiut tamaasa eqqartortuartarpaat soorlu sulisussaaleqineq. Imaat aalisakkanik suliaqarniarnermi. Aamma taanna unammillernartorujussuuvoq tassani taamatut eqqartuisoqartillugu. Soorunami aningaasartuutit taama aamma qiviarneqarsinnaapput suusinnaappat. Kisianni tassa imaat qimanneqarsinnaanngitsoq una ilagivaa aamma Kalaallit Nunaat niuerfinni ungasikkami. Taamaattumik aamma aningaasartuuteqartarpoq assigiinngitsunik maaniittut. Aamma tuniniaanerlu aamma akikitsuunani. Aap, tuniniaaneq akikitsuunngilaq Aqqaluaq B. Egede. Nunatsinni nipisaat suaat tamaat naammassereerlugu avammut tunisinnaavarput? Tassami aaqqissuusseriaqarpugut, aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigisarput unaavoq. Aalisarnermi isummerfissat annertuut, aalisartut aammalu kattuffiit suleqatigalugit, nipisaat suaat una? Inerisartariaqarparput. Nipisaat suaanut tunngatillugu, nunatta avataani niuerneq massakkut imatut inissisimavoq piujuartitsinermut toqqammaveqarluni aaqqissuussineq aammalu tunisassiorneq MSC-mi nalunaaqutserneqarsimasut aallaavigalugit niuerneq ingerlalerpoq. Taamaammat nunatsinni nipisaat suaat massakkut ajornartorsiorput aammalu aaqqissuussisoqanngippat nutaamik ingerlariaqqinnissaq pataat pisinnaanngilarput. Qanoq aaqqissuussisinnaagassi? Tassami nalunaaqutsersuinissaq pisariaqartipparput. Naalakkersuinikkut ingerlatsisariaqarpugut tamatta siunertamut ornitaqarluta, piujuartitsinermut toqqammaveqarluta. Aammalu patajaatsumik aalisarnikkut niuernerup aaqqissuunneqarnissaanik suleqatigiinneq pilersittariaqarparput. Taamaaliinngikkitta nipisaat suaat akitigut appariartoramik massakkut. Taamaammat naleqarnerusunut pisissagaanni taava aaqqissuussamik suliarineqartariaqarpoq. Hans Enoksen, politikkikkut nutaanngilatit, kisianni partiit nutaavoq. Nipisaat suaat tunngatillugu ilissi partiimissi qanoq isummerpa? Tassa uani soorunami nipisaat suaannaanngitsut aamma massakkut nipisaat suaat sammivarput. Tassa nipisaat suaat 20 kronelerneqartarsimasut taava 400 kronelersinnaassagigut taanna uanga takorlooruminaatsippara, tassa piviusoq taamaanngilaq, tassa aningaasartuutit qaffasissorujussuupput aammalu naleqqussagassaallutik, taamaammat uani akit piviusut eqqartortariaqarpagut, kisianni uannut aamma uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq naammassereerlugu avammut niuerutigisinnaagutsigit taanna aqqutissiuunneqartariaqarpoq, tassa ukiuni makkunani aningaasarsiornikkut ammut ingerlavugut, taamaammat pigisagut tamaasa naleqarnerulersinnissaa taanna suliarisariaqalerparput, tassa assortuussutiginagu taanna qanoq qassanersut taava ikioqatigiilluta qanoq angusaqarsinnaanerput taanna sulissutiginiartigu partiit. Ilissimi nammineq partiisini qanoq iliorniarpisi? Tassa aalisarnermut tunngasuni aamma oqallinnermi peqataasarpugut aamma misilittagaqarpugut, allat suleqatigeerusuppagut 400 kroner qanillattorsinnaagutsigu ila akipitsaanerusoq angusinnaagutsigu taava uaguinnaanngitsoq tunisassiortut kattuffiit minnerunngitsumillu aamma politikerit tassani isummersueqataanissaat uagutsinnut pingaartorujussuuvoq, tassa suleqatiginninnissaq taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, minnerunngitsumik aamma suliffissaaleqisorparujussuit. Siunnersuutissaqarpimmi illit nammineq? Aap, tassa siunnersuutigaara ataatsimoorluta assortuukkunnaarluta taava ikioqatigiilluta kattuffiit peqatigalugu aaqqissuussiniarluta qanoq ililluta aamma aningaasartuutit apparsarsinnaanerlugit taavalu naleqarnerulersitsinissaq inuit nuannaarnerulernissaat taanna anguniarlugu. Demokraatimita Poul Hansen, nipisaat suaat pillugu qanormita ilissi eqqarsaateqarpisi? Aap, uagut pingaartittorujussuuarput nipisaat suaat massakkut sammineqartillugit taakkua siunissami qanittumi MSC-mik mærkalerneqarnissaat. Ukiut tamaasa taakkua pisarineqartartut annertunngikkaluartumik ilaatigut annertuumillu pisarineqartartut. Massakkut biologinngaanniit taamatut sammineqarneri aammalu mærkalerneqarnissaat ungasigunnaartoq taamatut innersuussutigineqarnikuuvoq. Taamaammat isumaqarpunga nunatsinni imaaliortariaqartugut fabrikkiliortariaqarpugut, fabrikkiliornitsinnilu eqqanaassuarput maanga tulaanneqartut tamaani suliarisinnarlugit avammut tunillugit. Kisianni aamma oqaatigineqarpoq imannak akilersinnaaneq ajorpoq ilaatigut. Akilersinnaanngilaq massakkut pissutigalugu, qanoruna, assartuinermi akit qaffasissorujorujussuupput, tuniniaanermi assigiinngitsut akit uani maani atorneqartut isumaqatigiissusineqartarput, qanormaa, peqatigiiffinninngaanniit taava aalisartuninngaanniit tulaanneqarnerata nalaani. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq qallunaatoorlugu investereriarsinnarluta suliarisinnarlugit siunissami ungasinnerusumi Tamakku tunisassiarissagutsigit akit appartittariaqarpugut, qanormaa. Fragt. Aap, angallassinermut. Aap, angallassinermut, suu. Yes. Partii Inuimmita ilissi nipisaassuaq pillugu qanoq isernerpisi? Siullermik oqaatigisariaqarparput una MSC Kalaallit Nunaat angutereerpoq. Aamma tassa raajanut angutereerpoq. Angutereerpoq, aamma ingerlaqqittussaavoq. Raajani inissereerpoq, tullii ingerlapput. Aamma tassunga apuunnissaa naatsorsuutigissavarput. Aap. Suaat pillugit, suaat ukioq kaajallallugu taanna suliarineqarneq ajorpoq. Kisianni ukioq upernaakkuinnaq ilaatigullu aamma ukiup ingerlanerani soorlu ukiorlukkaangat annikitsuararsuit pisarineqartarput. Taavalu aamma nunarsuup sinnerani suanniartartut taakku sivisunerusumik ingerlasarput, sivisunerusumik suanniartarput. Taava ilumoorpoq MSC tassunga atugaalerpat, taava pitsaanerusumik aamma akinneq nassaarnissaq qaninnerulissaaq. Kisianni siullertut, soorlu tunisassiorfiit nutaat aallartissappata naalakkersuinikkut aaqqittariaqarparput akuersissumik tunisassiornermut tuniinnarnagit, kisianni aaqqissugaasumik siumut piareersaataasumik pilersaarusiorneq ineriartortitsinissamullu takutitsinissaat taamatut. Atassut ilissi. Tassa nipisassuai allanngorartuartuupput akit, ilaatigut pissutaanerpaasarpoq, suanniarfimmi, nipisanniarfinni suannik amerlavallaartoqaleraangat taava akit appartarput. Kisianni aamma qujanartumik nunatsinni ukiuni kingullerni nipisassuaat saarullikkut sanilliullugit aalisartut sinerisami qanittumi annassutigisarpaat. Taanna akinik sapinngisamik qaffassaajuarnissaq politikerisariaqarparput, aamma niuernikkut pikkorinnerusariaqarpugut, aamma taakkulu saniatigut uagut politikerit kattuffiit allallu aqqutissiuussisariaqarpugut, avammut niuernermi suli pitsaanerusumik aqqutissarsiuussisarluta. Taamaasiunngikkutta aqqut amuunneq ingerlassaaq. Taamaattumik niuernikkut pikkorinnerusariaqarnerput tamatta suleqataaffigisariaqarparput aamma oqaloqataasariaqarpugut. Aap, tassa oqaatigineqarpoq nunatsinni imartatsinni aalisakkat 200 missaanniittut. Taakkunanilu quliinngitsulluunniit tunisassiarineqarput iluamik. Finn Karlsen, uku oqaatigiuarparsi nutaaleernissaq taanna. Eqqarsaatiginikuuisi tassa uani aalisakkat qanoq amerlassisaanik akilersinnaasanersoq tunisassiarinissaanut? Aalisakkat allat. Tassa aalisakkat, tassa immap silani allanngoriartornerat nassatarisaaneq imaq. Aamma immap sarfaa aamma allanngoriartortoq kissartoq maani takkukkiartortoq taava. Allatut ajornartumik aalisakkat ilaat tammariartorput. Aammalu massakkut nutaat takkukkiartorput. Aamma nunatsinni takkuttanngitsut massakkut takkuttalernikuupput. Ilaatigut amerlasoorpassuanngorpoq soorlu massakkut avalaraasartorniarneq annertoorujussuarmik ingerlanneqalersinnaanera takusinnaavarput. Allallu aalisakkat massakkut ilisimanngisagut amerlasoorpassuit nunatsinni ilisarisimanngisagut takkukkaluttuinnarput. Taamaammat Siumuminngaanniit pisariaqartittorujorujussuuarput aamma pimoorullugu anguniarparput Pinngortitaleriffimmi aningaasaliissut anginerisariaqartut imartat imarujorujorujussuat ilisimasaqarfiginnginnerat annerusumik ilisimasaqarfigisartariaqaratsigu. Taamaasilluta aalisakkanik tunisassiorneq annerujussuarmik ingerlanneqalersinnaavoq. Kia massakkut apersavaa, qanoq pingaaruteqartigiva nunatsinni aalisakkat allat aamma tunisassiarisinnaanissaat? Soorunalimi imaat taakku imaat qimerloorneqarsinnaapput. Tassa nalunngilarput aamma ilai aalisakkat tassa aningaasarsiutiginissaat ajornakusoortorujussuuvoq Kalaallit Nunaanniikkaluarpataluunniit. Aamma ilai tusartarpugut akisoorujussuanngorlugu nunarsuup sinnerani tuniniarneqartartut. Assersuutigisinnaavarput ima ajornakusoortiginerani aamma ila søpindsvin taakku neqitannguit tuniniarnerani akit pitsaanerpaat anguniaraanni Japanimut tuniniarniarukku assigiinnarpaa flygelskumskade maanngaanniit sunariarsinnerluni nassiukkukku. Takussuarput taava qanoq isikkoqassanersoq apissikkuni. Naleerussimassaaq. Tassa ajornakusoorsinnaasorujuuvoq taannartaa, assersuutaannarpoq taanna. Kisianni uani tusaallugu aamma nuannerpoq ilaatigut imaat eqqartuerusuttuartut anguniakkanik taavalu aamma soqutigisaqartut peqataatinneqarnissaat. Taanna pingaartorujorujussuuvoq. Politikkikkut anguniakkanik politikerit aalajangiigunik taava susassaqartut oqaloqatigalugit paasiniarlugit misissorlugit sunaana pisinnaasut sunaana pisinnaanngitsoq. Taanna peqataaffigerusuttorujuuarput. Taamaalilluta aamma suna pitsaanerusumik ingerlassinnaanerlugu allalu imaat paasiniassagatsigu. Ilaatigut anguniagaq piinnarlugu piviusoq qiviarusunngikkutsigu aamma aningaasartuutigiinnarsinnaavarput annaasaqarluta. Aamma taanna takusaqarparput aalisarnerup iluani taamaattoqartartoq. Aap. Tassa aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Torben M. Andersen aalisarneq pillugu oqaaseqartipparput imalu oqarpoq. Jeg ser, der er et vækstpotentiale, men igen, hvis vi diskuterer det store spørgsmål om at få en markant ændring, hvor Aalisarneq inerisaqqinneqarsinnaalluarpoq. Kisianni namminersulivinneq aalisarnikkut isertitanik aqqutissiuunneqarsinnaanngilaq. Aalisakkat assigiinngitsut pisassat taama isikkoqartillugit piviusorsiunngilaq. Aalisarnikkulli isertitat iluaqutaalluarsinnaapput. Aalisarnerullu inerisarnissaa oqallisigissallugu pingaaruteqarpoq. Kisianni aatsitassanit isertitaasinnaasunut sanillersuunneqarsinnaanngilaq. Men det er selvfølgelig summen af de her ting, der gør interessant. Fiskeriet vil stadigvæk være meget vigtigt. Tassa oqaatigineqarpoq aalisarneq siunissami suut tamaat qaqissinnaanngilaa. Aqqaluaq B. Egede, taanna pillugu qanoq oqaaseqarsinnaavit? Tassami ullumikkut inissisimatilluta siunissami aningaasarsiornikkut iluaquteqarsinnaanerput killeqassaaq. Kisianni nalitunerulersitsissagutta taava sulisoqarnikkut aaqqissuussariaqarpugut. Massakkut aalisarnermut ataatsimiititaliami Inatsisartuni sulinitsinni paasisarput unaavoq nunatsinni suliffeqarfinnik annertusaasagaluaruni sulisoqarniarnikkut patajaatsumik immaqaluunniit pigisaqarnissartik ajornartorsiutigivaat massakkut tunitsiviusut. Taavalu aamma nutaalierneq aammalu ilisimasassanik nutaanik pinngorartitsineq. Taanna amigaataavoq, taamaammat Inuit Ataqatigiinni una siunnerfigivarput ilinniartitaanerup iluani aalisarnermut inuussutissarsiutip ilisimatusarfittut, nutaalierfittut, isumassanillu nutaanik aallartitsivittut inerisarneqarnissaa pissusissamisoortuussasoq. Maannakkut ilinniartitaanerup iluani allaffissornermut samminerusunik ilinniartitsivimmik ingerlatsinerput qimallugu inuussutissarsiutit aammalu pisuussutigut aallaavigalugit inuiaqatigiit siunissami suliffinnik pinngorartitsinissaa aallartikkusupparput. Taamaammat nalitunerulersitsineq ilinniarnermiippoq, nutaaliernermiippoq, aammalu nutaamik aaqqissuussinermi pinngitsoornanilu naalakkersuinikkut patajaatsumik ingerlatsineq toqqammavigalugu aatsaat pilersinneqarsinnaalluni. Taannalu Inuit Ataqatigiinni toqqammavilerusupparput nutaamik. Atassumminngaanniit tassa Torben M. Andersen oqarpoq aalisarneq siunissami suut tamaat aningaasiunnammassinnaanngilaa. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Suli iluaqutiginerusinnaavarput pisuussutit uumassusillit qangarsuarli tammakarnikut massakkut uteriartuinnartut ukiuni hunnorujulikkaani halvtredsilikkaani isumalluarfigisallugit pissutissaqarluarpugut. Isumaqarpunga isumatuumik qangatut aalisariuterpassuit pigisussaanngilagut kisianni nunatsinni aalisarnerup ineriartortinnissaanut aaliartortatta sinerissami qanittumi avataanilu pisuussutit atorluarutsigit. Tunisassiorfitsigullu aaqqissuussiutta. Taava, tassa Torben M. Andersen oqaaseq upperinngilara. Uanga aalisakkat uani eqqaaneqarput iluaqutiginerusariaqarpagut aamma aalisakkat amerlasuut takkukkaluttuinnartut tamaasa iluaqutigisariaqarpagut eqqarnagit aammalu nunami suliffissaqartitsinerit taakkua pimoorulluinnarlugit akiitsukkat inikkunnut allanullu. Qanoq ilillita tassa atorluaanerusinnaavatta? Atorluassaagut aalisartortagut periarfissikkutsigit pisassanik naammattunik tunillugit aningaasarsiuissapput, taavalu suliffissuarnut tulaassuissapput, niuernerput annertusiartussaaq, aningaasarsiornerput annertusiartussaaq. Allamik pitsaanerusaqanngilaq. Torben M. Andersen oqaatigisatsiaa tassa, tassa Demokraatininngaanniit ilissi taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaavisi? Uanga aappaatigummi akerliuiarsinnaavara pissutigalugu ukiorparujussuarni nunatta aningaasarsiorfia imaaliallaannaq tulliunneqarsinnaanngilaq. Sanilliussinnaanngilarput nunanut assigiinngitsunut. Uanga oqaatigivaat siunissami. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu soorunami aalisakkat tulaassorneqartut pilersitsisarput suliffipparujorujussuarnik, nalunngilarput imaluunniit fabrikkini sulisorpassuit nunatsinni atorfeqartuupput, amerlanerpaat ilinniagaqartuunngillat. Taamaammat pikkorissaasinnaaneq, ilinniagaqartitsisinnaaneq siunissami qulakkeerinnissinnaavoq aalisakkerivimmik sulisunut, taamaalillunilu taassuma aalisarnerup suli iluaqutaanissaa suli upperisorujussuuarput. Partii Naleqqaminngaanniit Hans Enoksen, illit taanna qanoq oqaasertalersinnaavit? Tassa uanga upperilluinnaqqissaarpara siunissami aalisarnikkut aningaasarsiorneq nukittunerujussuarmik inississinnaagipput. Qanoq? Apeqqutaaginnarpoq qanoq piumassuseqartiginersugut. Soorlu nunatta sineriassua siaaraanni 40.000 kilometer sinneqarpoq. Taavalu atukkagut taamaallaat arsaaqqatut angitigiinnarlutik. Tassa piffissaq aalisarfiusinnaasut annertoorujussuaq atorneqanngilaq. nunarsuarmi pisuussuteqarnerpaat tunumiut eqqarsaatigissagaanni taakkunani inerisaasoqanngilaq, kangerluit anginersaat nunarsuarmi Illoqqortoormiut taakkunani inerisaasoqanngilaq, Avanersuarmi massakkut qaleralinniarneq qujanartumik qaffakkiartuinnarpoq, ila atorluaalertuugutta taava napatissinnaanerput qaninniarakasinngussaaq. Qanoq atorluarnerusinnaagatta? Tassa massakkut aalisarfippassuit atorneqanngillat, inupparujussuit aalisarusukkaluartut periarfissinneqanngillat. Assersuutigiinnarlugu aasaq manna avaleraasartuut 100.000 tonsi piassiissutigineqartoq tamakkerneqanngillat, 22.000 tonsi annaavarput, aningaasanik amigaateqarnerarluta kalaallit aalisartut qinnuteqaraluartut periarfissinneqanngillat, eqarpallaarujussuartumik aqutsisoqarnerani aningaasarparujussuit isertinngitsoortarput. Uanga upperilluinnarpara sulineq pitsaanerulerpat, sukkanerulerpat, inuit nammineertinnerulerutsigit taava aningaasarsiornerput kivissaqqaarparput. Soorunami Siumuminngaanniit aamma ilissi tassunga isummersimassuusi. Soorunami. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata oqaasii ilumoorneqarsinnaavakka ugguuna. Aalisarneq eqqarsaatigalugu inerisaasariaqarpugut. Inerisaanissatsinnut aningaasarpassuit isaatinnerusinnaavarput. Taanna ilumoorpoq. Kisianni nunatta aalisarnerinnaavik namminersulivikkanik nappatigisinnaanera taanna oqaatigivissinnaanngilara. Ilami massakkut imaakami maani nunatsinninngaanniit aalisakkat anninneqartut nunani allani suliareqqitassanngorlugit. 2 milliard missaanni naleqarpata. Nunani allani suliareqqeriarlugit immaqa 5-7 milliard missaanni naleqalerlutik avamut ingerlaqqittarput. Taava taakkua affaaliinnaq tigusinnaagaluaritsigit. Tassa 4 milliard missaanni anninneqartassapput nunatsinni tulliuttuni 4 milliard. Massakkut 2 milliard missaanni anninneqartassappata. Taamaammat suliareqqiisinnaaneq maani pimoorullugu ingerlattariaqarparput. Oqanngilanga aqagu. Kisianni oqarpunga periarfissiisariaqarpugut aammalu oqilisaasariaqarpugut kallerup innerani imermut assartuinermullu. Tamanna qanoq piviusunngortinneqarsinnaava? Tassa piviusunngortinneqassaaq politikkikkut aalajangerutta periarfissittariaqarparput tamakkuninnga ingerlatsisut pilersaarisiorqullugit. Aamma sulisoqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu piorsaasariaqarpugut sulisunut piginnaanngorsaasariaqarpugut. Taava amigaatigisassaagatsigit. Aap. Tamanna tusaallugu qanoq eqqarsarnarpa? Soorunalimi aalisakkat ilaat suliareqqinneqarsinnaanera taanna imaat ammaffigineqartarpoq. Kisianni aamma imaassanngilaq aalisagaq ima suliareqqitsigissagipput ima tuniniarnerani nalikillillunga. Aamma taanna takuneqartarami tassa aalajangiisuusaramik aamma pisiniartut, tassalu tuniniaavinni suut piumasaqaataanersut nioqqutissianut. Taanna aamma eqqumaffigineqartartorujuuvoq aamma ima tunisassiortuninngaanniit, tuniniaasuninngaanniillu. Sumiuna aalisagaq akisunerpaamik tunisinnaanngipput. Qanorlu taakku piumasaqarpat. Taakku ujartortuaannartarpaat. Taamaattumik aamma nunani allani tuniniaanerit ingerlajuaannartartut. Tassami tikillugit tuniniartariaqaramikkit imaat pitsaanerpaaq anguniarsaralugu. Aap, illit oqaaseqartinnginnakku Partii Inuininngaanniit, ilissi qanormita isumaqarpisi? Upperaarpoq ukiuni qulikkaani tulliuttuni marlunni sivikinnerpaami qulikkaani tulliuttuni marlunni suli aalisarneq pingaarnerpaat inuutissarsiutigineqassasoq. Taamaattumik aamma Partii Inuit siunnersuuteqarfik naalakkersuisoqarfik ataaseq pilersinneqassasoq, nunani allani naalakkersuisoqarfik. Taassumalu iluani ilanngullugu avammut tuniniaanermut aamma tassani allaffeqarfik, qullersaqarfik imaluunniit avammut attaveqaatissaq pilersinneqassasoq. Taamaalilluni taava pitsaanerpaamik angussagunaraluarparput Kalaallit Nunaanninngaanniit tunisassiat imannak qeriteriarlugit allamut, nunamut allamut kaateriarlugit, aatseriarlugit, qeriteqqikkiarlugit pisisartumik tuninerani immaqa pitsaanerpaaq angusinnaavarput taamaalilluta. Imeq pitsaanerpaaq pigaarput. Aamma soorunami peqqaasoq immaqa naalakkersuisoqarfik pinnginnerani. Ja. Imeq pitsaanerpaaq pigivarput tunisassiornermut atortussarput. Silaannaq minguinnerpaaq pigivarput tunisassiornermut aamma avatangiiseq. Taavalu aamma soorlu ilaat oqaatigisaat pisariaqarpoq ilinniartitseqqinneq. Tunisassiornermut ilinniartitsineq suliffissuarni tunisassiortussanik. Taanna pilersittariaqarparput, aqqutissiuuttariaqarparput sinaakkujersuinitsinni. Aamma angugutsigu taanna pitsaanerpaamik ingerlalissaagut. Tassa tunisassiaq aallaqqaataaninngaanniit qeriteqqaarnagu suliarigukku, nerpiaq aserorteqqaarnagu tunisassiarigukku, taava ima pisisartup pitsaanerpaamik immaqa mamarsaatigisagaluarpaa. Aamma neriuppunga aamma taanna angujumaaripput. Tassami uagut sinaakkusersuissaagut. Aap, periarfissiillutalu. Aqqaluaq Biilmann Egede, naatukullammik taanna oqaaseqarfiga. Tassa uani ukiuni arlalinni qineqqusaartarnitsinni ukua oqaatigineqartut qineqqusaarutaapput aammalu naalakkersuinermi oqallinnermiippoq, kisianni pisariaqartipparput nutaaliorneq. Nutaamik eqqarsariaaseqartariaqarpugut aningaasarsiorfimmik nutaanik pilersitsissagutta, nalunngilarput nunat avataani unammillerniagassagut, tassa naleqarnerulersitsissagutta maani innaallagissamut akit, assartuussinermut akit, aammalu sulisoqarneq, assigisaallu taamaattut suliarineqartariaqarput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni isumaqatiginninniarnissamut ammavagut tunitsiveqarnermut aammalu suliffeqarfimmik ingerlatsinermut innaallagissamut imermik atuinermik nutaamik isumaqatiginninniarnernik ingerlatsissalluta. Taavalu aamma nunat avataani niuerfiit qimallugit tunisassiatta nunatsinnukaanera mianernartortaqartoq aamma paasivarput massakkut Inatsisartut sulineranni. Taamaammat ataqatigiissumik iliortoqartariaqarpoq. Inuit Ataqatigiinni siunnerfik una inissipparput. Diskobugtimi pisariaqartipparput aalisartoqarfimmi, tunitsiveqarfimmi, aammalu sulisartoqarfiusumi, nutaamik ilisimasassanik nassaarsiorfiusunik ilinniarfimmi, inuiaqatigiit ilisimasassanik nutaamik ineriartorfissaannik pilersitsissasugut. Sammisatsinnut tullermut ingerlaqqitsinnata GA-minngaanniit Bent Sørensen, qujanaq maanga takkussinnaagavit. Qalerallit nunatsinni aningaasarsiutigilluarpagut. Tassami nunatta avataaninngaanniit aningaasat nunatsinnut isertit 4 kronigaangata taakkunani koruuni ataaseq qaleralimminngaanneertarpoq. Uani takussutissiami takuneqarsinnaavoq. Massakkut killeqanngitsumik qaleralinniarfiit aajuna takusinnaasartut aqutsiveqarfik Diskomi. Tassa takusinnaavarput uani killeqanngitsumik qaleralinniartoqarsinnaasoq. Taamatullu aqutsiveqarfik Uummannami killeqanngitsumik qaleralinniarneq aamma ingerlavoq. Aamma uani nuanngikkaluaq kisianni aamma aajuna aqutsiveqarfik Uummannaq uani killeqanngitsumik qaleralinniarneq ingerlanneqarpoq. Pingajuattut aqutsiveqarfik Upernavimmi sumiiffiit assigiinngitsut marluk killeqanngitsumik qaleralinniarfinngornikuupput. Killeqanngitsumillu qaleralinniarneq tassa septembarimi, september 15-ianni aallartinneqarpoq. Taava tamanna pillugu KNAPK-minngaanniit Henrik Sandgreen aana iserpoq, tikilluarit. Henrik Sandgreen, tassa killeqanngitsumik qaleralinniarneq ammaanneqarmat ilissi sakkortuumik akerliuvusi. Qujarutiginassanngilisi aalisartut killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaanngornerat? Tassami soorunami immaqa ussernartorsiornissagaluarpoq qujarutiginnassallugu, kisiannili piniakkanik killilersukkanik taamatut soorlu killeqarfinnik killeqarfileereersimalluni taava saniatigut ima titarniliiginnarsinnarluni avataatungaani killeqanngitsumik piniartitsilerneq. Taanna namminermini TAC-iliisarnermini naleqqutinngereerami. Aammalu inuiaqatigiinni kinguaassagut qaleralittassaqartuaannarnissaat taanna qulakkiissagutsigu tulluartutut isiginngilarput, killilersukkat saniatigut killiliiginnarluni ammaannartumik aalisartitsineq. Tassa kinguaassagut eqqarsaatigissagutsigit. Atassumminngaanniit ilissi qanoq isumaqarfigivisi killeqanngitsumik qaleralinniarneq ammaanneqarnikuunera? Soorunami oqanngianga tamani, kisianni sumiiffinni taakkunani killeqanngitsumik qaleralinniarneq ammaanneqarnikuuvoq. Tassani titarneqartuni akuersussuseqarluni aalisarsinnaanermi pisat. Taava avateeraannguani titarnerup avataani misileraanertut taallugu aalisartitsineruvoq. Ila uani timaatungaani akuersussummik. Ilissi akuerivisi? Taamatut iliinnarluni, titarsiinnarluni taamatut pissuseqarneq tunngaviatigut akuersaanngilarput, kisianni Atassumminngaanniit oqariartuutigisarparput sapinngisamik ungasinnerusumik misileraanerit ingerlanneqartariaqartut aalisartut piniartullu kattuffiit ilisimasaat atorlugit tunitsivilerlugit misileraanerit ingerlanneqarsinnaasariaqarput. Tassa imartarujussuaqaratta uani TAC nungunneqaraangat ukiorparujussuarni biologit ammut killilersuiniartaraluarput. Qujanartumik una nungunneqartuaannartut, taamaattumik uppernarsuussaq. Naatukullammi aperissaanga. Akuerivisi, immaqa akuerinngilissi? Una titarsiinnarluni aaqqissuussineq torrallataanngilaq. Aap, torrallataanngilaq. Hans Enoksen, Partii Naleqqaminngaanniit, uani killeqanngitsumik qaleralissiniarsinnaaneq ilissi qanoq igivisi? Tassa uagut akuerinikuuarput, takusinnaagatsigu aalisartut inuuniarnerat qanoq ilungersunartigisoq aammalu aalisariuterparujussuit ilaatigut pisassaarullutik ilai uneraannarnikuupput, inuttaat nunamut qallortiinnarnikuupput ilaa. Naak oqaatigineqaraluartoq aamma kinguaassatta imaassinnaavoq qaleraluttassassaa ajortivissasoq. Soorunami kinguaassatta aamma pissaqarnissaa taanna qulakkeerniartussaavarput aamma imaanngilaq tassa massakkut taamatut inissiineq qaqorussuarma tassa aamma nalilersorneqartuaannarpoq. Kisianni tassa massakkut aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq isumannaatsumik ingerlatsisoqassappat aammalu aalisartut imminut akilersinnaasumik ingerlassappata taava aaqqissuussineq tikeqqittariaqarparput tassa aalisarnermut inatsit kingullermik Naalakkersuisut 2009-minngaanniit 13-imoortut taanna atulersitaat ilungersunartorujussuarmik qaleralinniarnermut tunngasumik sunniuteqarnikuuvoq aalisartorpassuit susinnaajunnaarsinneqarput qaqitinneqarnikuupput. Tassa ilissi taanna akuerivarsi. Eqqartoqqittariaqarparput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi qanoq isumaqarpisi taamatut killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaanngorneq? Isumaqatiginngilarput. Patsigalugu aamma ilisimatuusutsikkut toqqammavilersukkamik suliaq ingerlanneqannginnami. Inatsisartuni ilaasortap siunnersuuteqarneratigut akuerineqarpoq. Taamanilu eqqaamanerlunngikkikku aamma Naalakkersuisut toqqaanavillugu innersuussutiginngikkaluarpaat. Taamaammat ilaa taamatut aalisarnikkut pipallatamik aalajangersaanik navianartorujussuuvoq aamma aalisartut illersorneqassappata pisariaqarpoq aqutsinerup torersumik ingerlannissaa aammalu aalisartut peqataatinnissaat. Taamanikkut piffissakitsuarakasiit sulineq suleriaasissatut akuerinngilarput. Aamma taamanikkut aalisarnermut inatsit suliarigatsigit naalakkersuisuusimasut siuliisa suliarereernikuusai aallaavigalugit isummersorfigivarput aalisarnermut inatsit. Neriulluta ukiuni tulliuttuni aamma suleqatigiilluarsinnaassusugut tamatta apeqqummik tassa. Finn Karlsen, illit aalisarnermut naalakkersuisuuvutit uani qalerallit killeqanngitsumik aalisarneq. Isumaqarpisi suli torrallataasoq una killeqanngitsumik qaleralinniarneq? Aap, naakalu. Sooruna, aap, sorleq? Uanga naalakkersuisunngikkallarama ilungersuunikuuara avannaani. Upernaviup eqqaani killeqanngitsumik aalisartoqarsinnaanera killilerlugu. Taanna ullumikkut suli ajornartorsiutit oqaatigisinnaanngilat taamaattariaqarpoq. Taama sineriarujorujussuaq kangerluppassuani annertugisumik aalisarfissanik taamali aalisartuut ikitsigisut. Killeqanngitsumik aalisarfigineqarsinnaanera killiliivigilaartariaqarpoq tassa uanngaanniit tassa. Partiiqatit taamaalillutit akuerinngilatit? Partiiqatit siunnersuutigaat taanna. Tassa Diskobugtimi Uummannarmilu. Tunngatillugu taamani uanga naalakkersuisut oqarpunga, oqaraluarpunga Inatsisartunut uanga piginnaatinneqarnissamut piumallugu taakku ila atuisut tikillugu oqaloqatigeqqaarlugit taanna aaqqissuukkumallugu. Kisianni Inatsisartut amerlanerussuteqartut aalajangerput taannalu naalakkersuisut ima ataqqisussaavara suliaralugulu. Kisianni ilisimatsitsigissavara Uummannarmi piffissarujussuarmi sivisuumik aalisanngillat, qaleralittassat nungukkamikku aajinngaa killeqanngitsumik aalisarfissaalugu kisianni ukiut taamaasinerani ajornakusoorput angallatinut allaat. Taamaattumik imminut imarput paarivoq. Tassa aamma qeqertarsuup tunuani oqarsinnaanngilatit, akisinnaanngilat torrallataanersoq torrallataannginnersorluunniit. Oqarpunga aap naakalu. Uanga qeqertarsuup tunuani taanna eqqarsaatigeqqaarusunnerugaluarpara atuisut, atuisuviit oqaloqatigineratigut sukkut killiliisoqarsinnaanersoq taamatut kisianni avannaani ajornartorsiutaanngilaq torrallataavoq taanna. Demokraatit ilissi aperissavassi torrallataava killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaaneq? Isumaqanngilanga torrallataasoq uani KNAPK nammineerluni suaarutigivaat nammineq atuisuutitik, aalisartuutitik, ilaasortatik tusarniaaffigigamikkit taamatut qisuariaateqarneri isumaqarpunga tusaanngitsoorneqarsimasoq. Taamaammat isumaqarpunga tamakku assigiinngitsut misissuinerit taamalu innersuussutigineqartut tusarniaanermi taakku tusarneqartariaqartut amerlanerussusiiginnarnik taamatut naqissusiinnarlugit isumaqarpunga torrallataanngitsoq. Taamaattumik isumaqarpunga sumiluunniit pissutsit assigiinngitsut isumaqatigiissutigissagaanni tamanut ammasumik, tamarmik ammasumik isumaqatiginninniarneq angusariaqaripput. Anguniarutsigu tamatta suleqataasariaqarpugut, nalunngilarput aalisarneq siunissatsinni eqqanaarisasinnittussaavoq aningaasaqarnikkut, sulisoqarnikkut assigiinngitsorpassuartigut uatsinnut iluaqutaasinnaasumik, inuiaqatitsinnut iluaqutaasinnaasumik. Aap, Partii Inuit, ilissi akuerivisi? Siullermik oqaatigilara una killeqanngitsumik aalisartitsineq oqaaseq taanna isumaqatiginngilarput. Aamma uanga nammineq isumaqatiginngilara. Tassa imaakkami killilersuereerpugut, Sinerissatsinni 1500 inorlugit qaleralinniarsinnaanera akuersaateqarput. Amerlanerparpaallu umiatsiaqqamik mikisunik aalisartarlutik. Taava aamma una oqaatigineqarneq ajorpoq. Uagut kisitta nunaqavissut aalisartuunngilagut. 2006-imi atuagaq saqqummersinneqarpoq. Uumasuni misissuisartup misissugai aallaavigalugit nerisareqatigiinnermi. Okay, tassa apeqqilaassuunga akuerinngilarsi taakkua. Taakkua qaammatit tallimaannaat nerisarpaat qalerallit 125.000 tonsit. Pitsaanerusumik atorsinnaagunaraluarpagut. Okay. Tassa Aap. Tassa akueraarput, aap, kisianni torrallataanngilaq suleriaaseq. Kisianni akuerivarsi. Ja. Isumaqaratta suli. Henrik Sandgreen, Partiin tassa Siumuminngaanniit oqarpoq taama, akueralugulu. Taanna tusaallugu qanoq ippa? Tassa oqaatigisariaqarpara, siullermik ilumoorpoq, tassa illersorneqarsinnaasumik qaleralinnik aalisarnissaq pingaarutilerujussuuvoq. Aamma nalunngilarput, tassa KNAPK-p annilaarutigisimaqaa, taava mittumik politikkikkut aamma siunnerfeqartoqarmat pissutigalugu Schweizimiut nunatsinni qaleralinniarneq aappaluttumut inissinneqarnissaa qisuariarfigigaluarmat taannalu aamma nukinnik atuiffiginikuuarput qujanartumillu, piviusumik taamatut inissinneqaraluartoq kajortumut utertissinnaasimallugu tamanna suliniapallattoqarneratigut pisimavoq. Taamatut oqariarlugu oqaatigerusuppara aamma taamatut politikkeqarneq tassa nunanut allanut qaleralinnik niuffateqarsinnaanerput mattunneqassagaluarpat. Taamatut killeqanngitsumik aammalu ilisimatuussutsikkut imaluunniit uumasussiut siunnersuinerat saneqqutiinnarlugu iliortuaannassagutta. Tassuunakkut kinguaassatta qaleralinniarsinnaaneq oqaluttuaannanngorterissagatsigu. Taamaattumik pinngitsoorneqarsinnaanngilaq susassaqartut peqatigilluinnarlugit suliaq ingerlanneqartariaqarpoq. Titarnermut tunngatillugu susassaqartut tamaviisa avaqqullugit politikkikkut aalajangigaarput. Uggornaqaaq neriuppunga taamaattunik matuma qinersinerup kingorna takoqqissanata. Aqqaluaq Biilmann Egede, tassa ilissi isissagaluarisi naalakkersuisuutitaqalerlusilu. Una allanngortissavisi inatsisit nutaaq? Pisariaqarpoq aamma massakkut paasisavut malillugit, politiisaaginnaq ingerlatsinerit allaat aalisartut akornanni ingerlapput. Taamaammat taamatut ersernerlutsigisumik aammalu atuisunut taama pitsaanngitsigisumik kinguneqarsinnaasut akuerineqarsinnaanngillat. Isumaqarpunga pingaartorujussuuvoq naalakkersuinikkut ingerlatsissagaanni aamma KNAPK-p siulittaasuata oqaatigisaa. Nunat avataani pisisartut aalajangiisorujussuupput aamma taanna nunatsinni paasineqartariaqarpoq. Aningaasaqarnitsinni navianartorujussuuvoq pisassanik qanoq atuinerput. Nunat avataani pisimassisoq unitsinneqassanngippat aningaasallu taakkua pisariaqartitagut unissanngippata. Taamaammat uani KNAPK-p oqaatigisaata saniatigut pisariaqartorujussuuvoq aalisartut atugarissaartinneqarnissaanut siunertaqaraanni. Taava eqqissisimasumik aammalu siunissami ungasinnerusumik malinnaaffigineqarsinnaasumik ilusiliartornissarput. Uani aamma isumaqarpunga pingaartorujussuusoq Inatsisartuni maannakkut aalisarnermut pisassiisarneq assortuussutaasorujorujussuuvoq. Naak siunertarput ataasiinnaagaluartoq atugarissaarneq taavalu aningaasarsiorneq qaffasinnerusoq. Taanna orninneqarsinnaanngilaq ullormiit ullormut sangioraarluni ingerlatsinermik. Aamma maannakkut aalisarnermut ajornartorsiut ukua maannakkut eqqartukkagut titarniliisimaneq. Naalakkersuinikkut amerlanerussuteqartut pipallatsumik suleriapallanneranut patsiseqarput. Taamatut aqutsineq naleqarnerulersitsinissamut aatsaat eqqartukkatsinnut navianartorujussuuvoq. Taamaammat suleqatigiinneq Inatsisartuni naalakkersuisunut aalisartunut pisariaqartippoq. Finn Karlsen, ilissi naalakkersuisunngooqqissagaluarassi una aalajangernikuunersi ingerlatiinnassavisi? Tassami ingerlaannaq allanngortinnissaa uani atorsuutiginngilara. Tassani misileqqaartariaqarpoq qanoq kinguneqarnissaa. Uani aamma eqqaamaneqartariaqarpoq. Sinerissap pilersorneqarpoq avataaninngaanniit. Avataanilu kilisap taamani Qalorsuarni tunumungartissaagaluit anginerugaanngitsut Qalorsuarni amoorpaat. Ilaa mikisuaqqat. Taava tassa taakku tunumungartissaagaluit tunumukanngitsoortinneqartarput Qalorsuarni qaloorlugit. Taava illuatungaani killilersuiniarsaragut sakkortoorujussuarmik avataani taamani ernumananngivissoq oqaatigineqarpoq biologininngaanniit. Tassa taakkuugaluarput tunumungartissat. Taamaattumik eqqarsaatigisariaqarparput suna pitsaanerua. Killiliisariaqarpugut avataani. Imaluunniit taakku qanorsuaq taanna Qalorsuarni qalooriarluta taakku uaniittut nuaniittut Umiatsiaararsortut killilersuiffiorujussuarlugit. Taanna eqqarsaatigilluaqqissaarneqartariaqarpoq. Eqqaamaneqartariaqarmat avataaninngaanniit tunummukartigimmat taakkua qalerallit. Ila 12.000 tons sinnerlugit Qeqertarsuup Tunuani pisarineqartarpoq siornatigut. Massakkut 9.000 tons. Taamaattumik piffissap ammaraangata sukkasoorujorujussuarnik nunguttarpaat, nungulersimagaluarpata, taama sukkatigisumik nungunneqartarnavianngikkaluarpoq. Hans Enoksen, illit nammineq Naalakkersuisuni ilanngussagaluaravit, una aalajangerneq allanngortinnissaanut peqataajumaarpit? Immaqaana allanngortikkumaarpigit? Aap, tassa aalisartut oqaloqatigissavagut torersumik kattuffiillu. 2009-minngaanniit 13-imut naalakkersuisuusut sukkasoorujussuarmik qaleralinniarneq innarlernikuuaat. Kattuffiit, kattuffik KNAPK kuattallu oqariartuuteqaraluarput. Atagu kinguartilaartigu torersumik taava eqqartussavarput, torersumik aalisartut pisassaqarnissaat qulakkeerniassavarput, kisianni tassa taamaaliortoqanngilaq. Massakkut Siumut isigigitta, illit nammineq allanngueqataajumaarpit? Aap, allanngueqataassaanga, aalisartut torersumik kattuffiillu paaseqatigalugit aaqqissuussisoqartariaqarpoq, tamatta eqqissilluta silissinnaasariaqarpugut, inuussutissaqartariaqarpugut, taanna aalisartukkormiunut, piniartukkormiunut aammalu suliffissaqartinnermut pingaartorujussuummat, taamaammat allannguinermi siuttunut ilaaniarpugut, aalisartut eqqissillutik inuusinnaaniassammata. Tassani oqaatigineqarpoq tassa ilissi naalakkersuisuunissinni. Tassa una naqissisissavara 2009-mi naalakkersuinermi siuttuuneq tiguarput aalisarnermut isertitat, aalisartunut amerlavallaarujussuarnut isertitatigut akuersaarneqarsinnaanngitsumik atugassaqarfiusoq. Taamaammat aaqqissuusseqqinnermi aamma Hans Enoksen naalakkersuisuni siulittaasuunerata nalaani innersuussutigineqarsimagaluarput aalisartut 1500 nunamut qaqutinneqassasut, tassanngaanniillu aatsitassarsiornermi inuussutissarsiornermut pulatinneqassasut. Taavalu aamma 2008-mi taava aningaasaqarnermut naalakkersuisup aningaasanik nalunaarutaani oqaatigineqarpoq. Naalakkersuisut aalisarnermut inuussutissarsiit, inuussutissarsiutit pingaarnerpaatut tapersersugareerunnaaraat. Taamaammat uagut 2009-mi toqqammavilersimasarput unaavoq. Una 2002 missaanili pisassanik aqutsineq nunatsinni eqqukkiartuaarneqarsimasoq nangillugu uagut suliaqarpugut. Aamma massakkut naalakkersuisuutitaqalertussat nutaamik aaqqissuussinerit tullinnguuttut tulaassuussaatitaanermut apeqqut, avammut niuernermut apeqqut, pisassat qanoq agguarnissaat avataasiortunik sinerissap qanittuani isummerfigineqartussaapput. Uagullu una toqqammavigiisarput tassaavoq aalisarneq ataatsimoorussamik isumaqatiginninniarnerpalaartumik ingerlanneqarnissaa aqqutigisariaqaripput aningaasarsiorneq siuarsarneqassapput. Aap, nunatsinni. Tassa qaleralinniarneq suli sammivarput. Naak KNAPK akerliugaluartut killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaanermut. Kisiannili QSAPK tassa qaleralinniatit sineri qanitsumi. Una akuersaarpaat killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaaneq, una takeriartigit. Ukiumut aalisarsinnaanera aalisartup kipisaqattaarpallaanngitsumik inuussutissarsiornerata ingerlasinnaanera. Tassani periarfissinneqarpoq. Taanna pilersimanngitsuuppat, massakkut assersuutigeriarutsigu Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaaqqat pisassai nungoreernikuupput. Kisianni suli umiatsiaaqqat aalisarput. Tassani titarniliinerup avataani. Taamaalilluni takuneqarsinnaareerpoq qaammatini ulluini tallimani siullerni taamaallaat inuussutissarsiorneq ingerlannagu qaammatip sinnera tamaat amerlasuunik suli inuussutissarsiorfigineqartoq. Tassa pitsaaqutaa qujanaqutaalu. Tassa pitsaaqutaa qujanaqutaalu ullut tallimaannaat Diskomi uani qaleralinniartarput. Illit tassa nammineq qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk una QSPK-p oqaasia? Tassa soorunami ilumoorpoq, qujanarpoq, periarfissaarutivinnermi immaqa periarfissatut atorneqarmat. Kisianni suli qujanarnerussaaq, kikkut tamat akuerisaannik aamma peqataaffigisinnaasaannik aaqqissuussamik tamarmik aalajangersimasumik pisassinneqartuuppata. Aamma tamanna kissaatigineqarnikuugaluarpoq, kvotat eqqunniarneqalermata tamarmik assigiimmik pineqassasut. Ajoraluartumilli avisinneqartooramik tassa sinerissap qanittuani umiatsiaararsortut paggatassinneqaramik. Taannalu ilinniarfigigunarparput, oqaannartariaqarunarpugut pisassanik killilersukkanik paggalluni nungussaalertusullu pissusilersorluni aalisarneq illersorneqarsinnaammat. Tassa ukiut kingulliusariaqarpoq. Taanna. Illersorneqarsinnaanngilaq. Hans Enoksen oqaatigivaat tassa paggatassiilluni aalisarneq ukunani tallimat aalisarput sinnereersusinnaanani. Illit naalakkersuisunngussagiuk tassa isertitaqassagissi tassani qanoq iliussavisi? Aap, tassa isertitaqarniarluta qineqqusaarpugut, aamma neriuppunga taamaattoqassasoq. Tassa uani uggornarluinnaqqissaartumik politikkikkut pikkorliorujussuarneq pissutigalugu, pikkorliorujussuarnerput pissutigalugu aalisartut aporaattunngortinneqarnikuupput. Umiatsiaararsortut angallataatitsillutik. Tassa siornatigut toqqissillutik paaseqatigiillutik aalisartarnerat taanna sapaginneqarnikuuvoq pissutigalugu kattuffiit allallu susassaqartut kinguartitsinissamut kissaateqaraluartut paaseqatigiinnik angineruniassammat suliffissat isumannaarneqarniassammata aalisartup inuusinnaanissaa qulakkeerneqarniassammat. Kisianni taakku pisimanngillat. Aalisartorparujussuit pisassaminik tunisisariaqarsimapput imminut akilersinnaajunnaarmat, kisiannili aalisartuunngitsut pisassaqalernikuupput, aalisartunngornikuupput, ooruteqarnertik pissutigalugu. Taanna allanngortinneqartariaqarpoq, pisassat inuiannut uterteqqinneqartariaqarput pigineqarnera taanna. Tassa niuerutigiinnarlugu iluanaarniutigineqarsinnaanngilaq. Akuerisinnaaviuk illit aalisartut pisassinneqartalernissaat immikkut, tassa kvotemik taaneqartartut? Tassa oqaatigereerpara kattuffiit suleqatigineqarnissaat pingaartupilorujussuuvoq, minnerunngitsumillu aamma atuisut aalisartut tunisassiorfiillu, tassani immikkoorluta aaqqissuusseriaraluarnerit politikkikkut kingullermik 2009-minngaanniit 13-imut taanna aseruinikuuvoq, inuit aleqqaqatigiinnerat innarlerneqarnikuuvoq, aalisartorpassuit qaqitinneqarnikuupput imminut pilersorsinnaajunnaarlugit, taamaammat allannguisoqassappat kattuffiit susassaqartut KNAPK-kkutuittut, SAQP-kkutuittut peqatigeqqissaarneqartariaqarput, minnerunngitsumillu aamma kommunit oqaloqataatinneqassapput. Ilissi Partii Inuuninngaanniit kvotanik, kvotalersuisalernissaq. Ilissi taanna eqqikkusussinnaassavisi? Siullermik una oqaatigilara qinigaaffinni tallimaasuni kingullerni. Siumut isigeriarta massakkut, siumut isigissuugut. Aalisarnermut inatsit nutarterneqassaaq ullutsinni naleqquttussianngorlugu. Taassuma iluaniissapput aamma pisassiisarnermut qanoq siunnersuutit aammalu periarfissiinerit killilersuinngitsut. Taavalu aamma KNAPK oqaatigisaa aalisartut umiatsiaararsortut tamarmik pisassinneqassappata, taava tamarmik inuuffigisinnaasaannik pisassinneqarpata pisassiissutit qaffattariaqarput. Okay, pisassiissut qaffanneqartariaqarput. Poul Hansen, ilissi Demokraatininngaanniit qanoq isumaqarpisi? Isumaqatigiilluinnaqqissaarparput, aamma siuliani oqaatigereerpaa taamatut KNAPK isumaliutersuutaa kvotikkaartitsinissamik oqariartuuteqarneq. Taakkua ilaasortatik aammalu atuinertik naapertorlugu taamatut suaaruteqarput. Taamaammat isumaqarpunga uani kingumut qiviaqattaarunnaarluta. Tamakkunani 2009-kkut, 8-kkut imaluunniit siuliini pereernikorsuit taakkartortaqattaarunnaarlugu massakkut uagut qineqqusaarpugut innuttaasut aalisarnermut assigiinngitsutigut tamatigut suleqatigiiffiusumik aningaasarsiorfittut pingaarnertut isigalugu siumut ingerlanissaq angorusukkatsigu, taamaammat tusarniaanissaq oqaloqateqarnissaq kikkunnit tamanik pingaartillugu siumut ingerlaarpugut. Taannalu pisariaqarpoq tamattaalluta isumaqatigiissutigalugu angussagipput. Ilaaffigisinnaassavisi ilissi Siumuminngaanniit immikkut kvotelersuilluni tunniussarsinnaanissi aalisartunut? Sinnera naalakkersuisunngorama februarip pingajuat aallarpunga umiatsiaararsortut oqaloqatigiartarlugu aqutsiveqarfinni. Umiatsiaararsortut ataatsimeeqatsaaqatigivakkit piffinni taakkunani assigiinngitsuni aqutsiveqarfinni pingasuni. Ataatsimeeqatigiinnerit tamaavisa isumaqatigilluinnaqqissaarpaat kvotelersuisoqassaaq. Taakku aqutsiveqarfiit pingasut angallavigigakkit. Angerlarama ataatsimi sianerfigineqarpunga nunaqarfimminngaanniit isumaqataanani. Naalakkersuisut siulitta periaaseq atorniarnissaa annilaangigamikku. Oqarpunga taanna assilinianngilara. Taamatut aaqqissuussiniarnanga. Taamaammat peqatigeqqissaarlugit suliaq ingerlakkaluarparput, massakkut qinersissanngortut unippoq. Januar, oqarpunga januar aallaqqaataani kingusinnerpaamik, imaluunniit siusinnerpaamik januar aallaqqaataani 15 atersissamik sanassaagut. Aamma sanallugu ingerlagaluarpugut. Kisianni qinersissanngortut taanna susinnaajunnaarparput. Atuisut peqatigeqqissaarlugit. Tikillugu oqaloqatigaavit tassa piumasaat. Aamma tunitsiviit taanna piumangaarpaat kvotelersuinissaq. Atassumminngaanniit ilissi peqataaffigisinnaavisi aalisartunut kvotelersuilluni tunniussarnissaq? Kvotelersuisarnissamik kissaateqartoqartuaannarpoq. Aamma pisassat taama ikitsigitillugit toqqissisimasumik aalisarnissaq ingerlanneqassappat. Taamaakkaluartoq aamma pisassat amerlanerugaluarpata kvotilersuisinnaaneq pisariaqassanngikkaluarpoq. Kisianni una oqaatigilaarlara politikkikkut toqqissisimasumik ingerlatitsissagutta suleqatigiinneq ajornanngitsuararsuuvoq. 1995-imi assersuutigiinnarlara aallanermik inatsit suliarigatsigu. 100 procentimik partiit tamatta kattuffiillu assigiinngitsut isumaqatigiinneq angunikuuarput. Taamatut suleqatigiissinnaaneq, paaseqatigiissinnaaneq anguneqarsinnaavoq siunissami aaqqissuussinerit torersumik misilittagaqarfigalugit aammalu paaseqatigiiffigalugit taanna anguneqakuttoorsinnaavoq, taamaattumik uanga isumalluarpunga, Atassummi isumalluarpugut siunissaq qaamavoq, ataguli kvotilersuisalersinnaanissaq. Kvotilersuisarnissaq kisimi ornitassaanngilaq, aalisarnermi politikki tamaat aaqqissuuttariaqarparput, aalisarpassuit takkukkiartortussat taakkua isigisariaqaratigit. Henrik Sandgreen, taakku taamatut tusaallugu qanoq ippa? Tassa soorunami massakkut tusaasinnaasannik aamma aaqqissuussaasumik aalisarnermi aaqqissuusserusuttoqarnera taanna assorsuaq qujanarpoq. Aamma tassa aaqqissuussinerit suulluunniit killilersukkanik taakku saneqqussinnaanngisaannaratsigit minnerunngitsumik kvotalersuineq taamatut umiatsiaaqqanut aamma aaqqissuunneqassappat soorunami aamma mianersuullugit aammalu imminut illersorsinnaasumik aaqqissuussisoqassappat ataqatigiissarneqartariaqarpoq. Taamaammat una KNAPK aamma massakkut siunnersuuteqartut sinerissap qanittuani eqqunneqartariaqalertut kombinationsfartøjer. Tassa aalisakkamut ataasiinnarmut aalisartut katersuukkunnaarlugit periarfissaqarnerusut allanik sammisaqarsinnaanerusumik periarfissikkusullugit aalisartut ikiliartortinnagit tamaasa inissaqartikkusullugit. Aap, nalunngilara una oqallinneq sivisinukuluusinnaavoq. Kisianni una tikittariaqarparput pingaaruteqarluinnarmat. Massakkut raajat MSC-mik mærkeqarput. Tassanilu MSC-mik mærkiliinissamut pingaaruteqarluinnarpoq nungusaataanngitsumik taamatut aalisarsinnaaneq. Una sorsuutigiuarparsi qalerallit MSC-mærkeqalersinnaanissaat. Kisiannili uani killeqanngitsumik taamatut aalisarsinnaaneq. Tassunga soorlumi ingerlariaqqinnissamut unitsitsisoq. Tassami soorunami oqartariaqarpugut anguniarnera, soorunami ima sunnerneqassooq, taamaalilluni anguniarsinnaanera piffissapilussuarmik kinguartarpoq. Uumasorsiuut naliliisarnera tunngavigalugu aammalu taakkua ataqqilluinnaqqissaarlugit taakkunannga nalilersuisoqartarnera pissutigalugu piumasaqaaterpassuit taassuma imarimmagit, taamaammat uggornarpoq taamaattoqarnera, kisianni tassa allatut ajornaqaaq, suliassat suliarineqartariaqarput. Hans Enoksen, tassa qalerallit MSC-mærkeqalersinnaanngillat killeqanngitsumik taamatut qaleralinniarteqassatillugu. Taanna akuersaarneqarsinnaava? Tassa siullermik paasissutissat sukumiisut tamaasa piginngilagut. Taanna nassuerutigisariaqarparput. Tassa, suut? Misissuinerit annikitsuararsuit imartani annikitsuinnarnik misissuisoqarnikuuvoq. Ila tunumi pissutsit ilisimanngilagut, Avanersuarmi pissutsit ilisimanngilagut, Upernaviup eqqaani taavalu aamma kujammut pissutsit ilisimaneqaqqissaanngillat, ila misissugassat annertungaarmat, taamaammat uanga oqartuaannarpunga MSC eqqunneqassappat taava aalisartut qulakkeerunneqartariaqarput, paasissutissat sukumiisut pigineqartariaqarput, tassami taakkua inuussutissarsiortut eqqornerlussanngikkutsigu taava torersumik pitsaasumillu aalajangissagutta taava paasissutissanik annertunerusunik pisariaqarpugut, tassa aamma peqassuseq ataaterujussuarlugu inissiissagutta aamma peqqinnanngilaq, taamaammat paasissutissat sukumiisut pigineqarnissaannut MSC eqqunneqassappat paasissutissat sukumiisut pigineqalertariaqarput. Taanna amigaatigaarput, taanna tamatta nassuerutigisinnaajunnaarparput. Hans Enoksen, qanoq ilillutit pigilissagatsigu tamakku? Tassa misissuinermi aningaasaliissutit minnerunngitsumillu aamma aalisartut piniartullu ilisimasaat aamma aallaavigalugit nalilersuinerit ingerlanneqarpata qularinngivippara biologit pitsaanerusumik aammalu tatiginarnerusumik innersuussuteqarsinnaasut aammalu taamaalilluta aamma paaseqatigiinneq anginerujussuanngorsinnaavoq. Tassa massakkut aalisartorpassuit oqalupput siornatigut qaleralinniarfiginngisaannakkatsinni allaat qaleralinniarnikuuvugut, qaleralinniartarfigut najorunnaarnikuuagut peqassuseq qaffannikuungaarmat. Taamaammat uanga upperaakka taakku ullut tamaasa atuisut aamma biologitut isigaakka. Aap. Tassa piffissaq ingerlapallappoq. Ilissi IA-minngaanniit MSC pingaartippisi? Pingaartipparput. Aalisarnermut politikkikkut suliaqarnitsinni 2009-minngaanniit torrallassimanngisagut uteqqinnianngilarput. Ilinniarfiuvoq aamma nutaamik oqaloqatigiinnermik aallartitsiniarluta qineqqusaarneq aallartipparput, aamma naalakkersuinikkut sulinermi kingullermi taamaaliorpugut. Uani MSC-mi niueruteqalernissaq immaqaluunniit nalunaaqutsersuinissaq pisariaqartorujussuuvoq, aningaasat amerlanerpaat aammalu piffissami sivisuumi naatsorsuutigineqarsinnaasut nunami maani qulakkeerneqassappata. Kisianni aamma pisassat niuerutigineqarsinnaanerat taanna navianartorujussuuvoq patsigalugu pisassinneqarnikut raajanik pisassiissutit aallaavigalugit niuernermikkut inummit ataatsimuut pisassat equterikkiartornerat navianartorujussuuvoq. Taamaammat una Inuit Ataqatigiinni oqartuusoq siunnersuutigalugu pisannik angerlartitsivimmik pilersitserusuppugut, pisassat tamarmik kvotebankimi taallugu attartortarfittut inissillugu. Tassa MSC-mi taanna nassuiangaatsiagassaavoq. Ja, taamaammat oqaatigivarput uani misissuinermi aningaasaliissutit qaffanneqartariaqarput. Aamma paasititsiniaanermi aningaasaliissutit KNAPK-kunnut aammalu allanut periarfissaasariaqarput, aalisartut KNAPK-llu akunnerminni aamma ilisimasassanik avitseqatigiissinnaanerat periarfissinniarlugu. Massakkut paatsiorneq annertugami aammalu MSC-mi nalunaaqutsersuineq qanoq pingaaruteqartigineq paasineqassappat, aalisarnermillu aaqqissuusseqqinnerup qanoq iluamik paasisimanissaa paasineqassappat. Taava aningaasaliisariaqarpugut aalisartullu tikillugit paasititsiniaavigalugit, taamaalilluta aamma assigiinnik tunngavissaqarnitta periarfississammatigut ataatsimoorussaqarsinnaanitsinni. Finn Karlsen, uani taamatut killeqanngitsumik qaleralinniarnerit kingunerusinnaava tassa MSC-mik pinngitsoorneq? Taanna annilaanganartoqanngilaq? Siullermik oqaatigissaq ila soorunami nassuiaatissaqarpoq sivisuumik ila MSC qullersaaneq nunatsinniinnikuuvoq. Uanga nammineq naapinnikuuara, aalisartut kattuffianniinnikuuvoq. Tupappoq nunatsinni tikikkami imarput qanoq angitigisoq paasigamiuk. Taamaammat allaat oqaatsit atorpaat nukinginnanngilaq nunatsinni MSC-mik markedersuinissaq. Imarsi angingaarami aarlerinanngilaq. Aalisartut takigakkit umiatsiaaqami aalisartut oqarpoq: Qanoq isilluta taakku nuusaataasumik aalisarsinnaagami. Tamakkua oqalerput. Kisiannimi aamma eqqarsaatigissagutsigu nunarsuarmioqatitta perusukkiartuinnarpaa MSC-mærkillit. Ja. Tassa kattuffiit, aalisartitseqatigiiffiit niuertullu suliassaat. Taava inatsimmi nalimmassaasuuvoq. Aamma taamaasiorput suannut. Aatsaannguaq oqalupput taamaasiortariaqalersoq, taamaasereernikuuvoq. Tassa qalerallit uani sammivarput. Ja, tassami. Eqqarsaassisussavara qalerallit sammivatsigut. Kattuffiit tassa suliassaat tamakku atuisut. Taava atuisullu niuertullu tamanna suliarissavaat, taava uagut inatsisitigut toqqammavissannik nalimmassaasuuvoq, taanna isumaqatigiissutigineqarpat. Kisiannimi tassa oqaatigineqarpoq uani killeqanngitsumik qaleralinniarsinnaaneq annilaanganartoqalersoq MSC-mærkimik pinngitsoornissamut. Naamik, ilisimasavut anginerisariaqarput. Uanga Hans Enoksen isumaqatigilluinnarpara, qangali aamma taanna oqallisigivarput. Ilisimasavut annikippallaarujorujussuarput, assersuutigalugu saarullinnik massakkut MSC-ersuusoqassagaluarpat, avataani saarullinniaqqusaanngillat, imatumininnguaq saarullinnik pisassinneqarpugut, kisianni saarullinnik ulikkaavippoq. Ilisimasavut amerlanerisariaqarput, atunngisavut amerlasoorparujorujorujussuupput, taakkua tamaasa misissoqqissaartariaqarparput. Taamaammat una Siumuminngaanniit oqartuuvoq aningaasaliisariaqarpugut amerlanerusunik, aamma allaat nunat allat suleqatigalugit misissuineq ingerlattariaqaripput. Poul Hansen, ilissi MSC pillugu qalerallinnut qanoq oqaaseqarpisi? Immaqa niuernissatsinnut pingaaruteqarnerpaat ilagivaat siunissamut eqqanaarinnittuussagami taanna MSC. Sutigut tamatigut arlaatigut tuniniaassagutta soorlu massakkut Raaja eqqarsaatigigutsigu aalisakkat massakkut aamma assigiinngitsut taamatut MSC-mik akilerneqarnissaat eqqaanaassagutsigu misissuinerit tutsuiginartut aalajangersimasut paasineqarsimasut sorpassuartigut misissuinerminngaanniit pisassagut ilumut akuerineqarsinnaanersut uagut siulliuttut takoqqaartariaqarparput. Politikkikkut aalajangiissagut taakkua toqqammavigisussaavagut MSC-mik akiliigutta aap niuernissamut assigiinngitsutigut sumut ungasinnerusumut eqqanaarinnittussaapput uagut aalisakkagut ernuttatta aalisartussaammatigit taamaalilluta eqquinnata annertuumik MSC-mik akilersuineq isumaqartittariaqarparput. Taamaattumik siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigigutsigu assigiinngitsutigut aalisapilunnaveersaarnissat pisariaqarpagut. Aalisapilussuit pigaluarutsigu soorlu qalerallit eqqarsaatigalugit Diskobugtimi milliartorput, angisuut milliartorput, ukiuni kingullerni taamaattumik taanna ernumassutisariaqarparput mærkelinngitsoorneqarnissaanut taamatut pineq. Taamaakkaluartorli Atassumminngaanniit ilissi qanoq pisariaqartitsigivisi MSC-mærkeqalernissaa qalerallit? Eqqunneqareerpoq MSC. MSC qaleralinnik eqqunneqarnikuunngilaq. Tassami MSC eqqunneqareerpoq raajakkunnut. Raajanut kisianni qaleralinnik aamma taakku tassunga qularnanngitsumik sangutigineqassaaq. Aki pitsaanerulernissaa oqaatigineqartarluni MSC-mik eqqilersuisoqartariaqartoq aki pitsaanerulissammanngooq. Kisianni unammillerteqarneq pissutigalugu aki pitsanngorusuarnikuupput qujanartumik. Kisianni taamatut oqariarlunga aalisapiluttunngortinneqartarpugut, MSC-mi meqqilersuineq pissutigalugu uaniuna paaseqatigiissutigineqartariaqaraluartoq, aalisartut ilisimasaat biologillu pisassat amerlanerulersippata oqartoqassanngilaq taava aalisapiluttoqartoq. Taava avammut niuernitsinnut ulorianartorsiussanngilagut. Tassaniuna immitsinnut nassarisariaqartugut aalisartortagut pillugit aningaasarsiortitserusuppugut. Ilissi nammineq qanoq isumaqarassi? Tassa uagut aqqutissiuussisariaqarpugut pisassat amerlanerulerpata MSC aamma meqqilersuinissami tassunga tunngaviatigut pulatinneqariartoratta saneqqunneqarsinnaajunnaarpoq. Taamaattumik naleqqussartariaqarpugut kisianni sakkuinneqassanngilaq, avammut niuernissaq aammalu aalisapilulersugut uffalu, qangarsuarli ila nungunneqartartut TAC suli apparusunneqartaraluartut. Taanna ila ilikkarneqartariaqalaraluarpoq. Ilissi Partii Inuininngaanniit qanoq MSC pillugu isimmernikuuisi? Tassa oqaatigereerpara MSC nunatsinni apuutereerpoq aamma atortuassavarput. Qalerit allat taakkua meqqilerneqarnissaannut piffissaq sivisunerusoq atorumaarparput. Aamma oqaatigereerpara uumasut allat qaammatit tallimaannaat ingerlaneranni qaleralittartartut 125.000 tonsinik. Uagut aalisartortagut ukiumut, ila, malugalu ukiumut 25.000 tonsiinnaat, tassa tallimaarterutaannaat qaqittarpaat. Taamaattumik uagut oqarsinnaanngilagut aalisapiluttut, sinerissami qanittumi aalisartuusut. Taakkuuppummi nunami suliffissaqartitsilertut. Nunami suliffissaqartitsinermi ingerlatsinermi taamani ingerlatillugit nunami sulisut aamma najugarisamik aamma allanik pilersitsisarput. Taava aningaasanik kaaviiaartoqatigiit tassa taama. Tassa niueqatigiinnerup iluani aamma nunap iluani taanna isumaqatigaarput taanna aamma avammut tuniniaasarnermi. MSC apuutereerpoq aamma tamaaniittuassaaq. Aamma iluaqutigiumaarparput. Massakkumut. Henrik Sandgreen, piffissaq ingerlapallappoq. Uku oqaatigisaat qanormita tusaallugu ippa? Tassa soorunami uani ilaatigut quilertanalaarpoq ilaatigut MSC imatut annertunerusumik tiguneqarpallaanngimmat kisianni tassa ilumoorpoq, uaniliuna pisisartut, namminerpiaq taanna ullumikkut pissaaninikkaluttuinnartoq aamma nunarsuarmi niuernittalu akornanni taamaammat aamma mianersorfissaqartugut. Una Ryanairmik eqqartunnguatsiaratsigu massakkut tassa Ryanair tikissavarput. Kisianni una qanoruna pingaaruteqartigisoq qalerallit MSC-qalernissaat? Qalerallit, tassa taanna pisisartut toqqusassiigaluttuinnarnerannut tunngaveqarpoq. Tassaluuna pisisartunik piseqqusiunnaartarluni kajumissaarisarneri taavalu aamma suliniaqatigiiffippassuit kattuffiit allallu aamma pissaaninikkaluttuinnartut. Inuit nerisassaanillu nioqquteqarnermi piumasaqaatit sukakkaluttuinnartut. Taakku malinnaaffigissagutsigit aamma peqataaffigissagutsigit allatut ajornaqaaq tassa, imaat paasissutissat tamakkiisut pissarsiarisariaqarpugut siammartertuarlugillu. Uani nuannaarutigisorujussuuara tusarakku aamma qaammarsaanermut allanullu iliuuseqarnissatsinnut aningaasaleerusuttoqarnera taanna uani nuannersorujussuuvoq pisariaqartittorujussuugatsigu, nunarput taama isorartutigisoq, innuttaasut tamarmik ineriartornermi aammalu avammut nioqquteqarnitsinni aalisakkanillu atuinitsinni qanoq ittunik nalaataqarsinnaanerput erseqqissumik tamanut paasissutissiissutigisariaqaratsigu. Tassa unnuk manna ingerlassinnaagaluarparput qaleraliinaavinnik sammisaqarluta. Kisianni massakkut qalerallit sammiunnaarlutik allamut sammisamut nuusuugut. Aallartikkatta oqaatigivarput tassa nunatsinni aalisarneq aningaasatigut annertuumik pisariaqartoq. Nunattali aningaasarsiutiginerpaasaapput tassaapput raajat. Uani takusinnaavarput qanoq qalerallit aningaasarsiutigilluarparput, kisianni aningaasarsiutiginerpaarpaasarivarput tassa raajat. KNAPK-minngaanniit aperissaaq massakkut nunatsinni raajarniarneq qanoq ingerlava? Tassa massakkut raajarniarneq, ajoraluartumik oqartariaqarpugut nunatsinni massakkut raajarniarneq ikittuararsuarnik namminersortunik ingerlanneqalernikuuvoq. Taavalu oqaatigineqartutut avataani, tassa TAC-liisimaneq Raajarniarnermi avinneqarnikuuvoq avataani 57 procent taavalu sinerissap qanittuani 43 procent. Taannalu TAC-iliisarneq ataatsimoorullugu aalajangerneqartarpoq. Aviinnarneqarnikuullunilu taamatut. Maannakkullu uumasorsiuut naliliinerat tunngavigalugu avataaninngaanniit sinerissap qanittua peqarnerulernikuuvoq, taamaammat uagut KNAPK-minngaanniit aamma piumasarivarput. Taanna MSC-eqarnerat aamma raajat illersorneqassappat taava taanna qeqqatigut avinneqartariaqartoq tassalu 50 procent sinerissap qanittuanut, 50 procent avataanut. Tassalu taanna peqassutsimut uumasorsiup naliliineranut nalimmassarneruvoq, taamaalilluni aamma immaqa MSC qaannarsinnaanermut illersuinertut oqaatigineqarsinnaalluni. Affaa avillugu tassa 50-50. Hans Enoksen Partii Naleraminngaanniit, tamanna qanoq tusarlugu ippa? Tassa tunngaviatigut isumaqatigaara sinerissami aalisartorparujussuit unitsinneqarnikuupput. Piginnittuuneq allanngorujussuarnikuuvoq, uggornaraluartumik tassa avataani pisassat qassikattaannannguit inunnik pigineqarput. Taakkua uteqartinneqartariaqarput. Inuusuttorparujussuit periarfissaaruteqqapput. Pisuussutigisagut taakku inunnik ikittuinnannguanik aqunneqalersimammat, taamaammat Partii Naleqqami ilungersuupparput pisassat taakku utertinneqartariaqarput inuiaqatigiinnut, taava tassanngaanniit agguaateqqillugit aalisartunut nutaanut inuusuttunut periarfissaq ammaanneqartariaqarpoq. Tassa taamaaliunngikkutta siunissami inuusuttut ineriartornissaat aqqutissiuussinnaanngilarput. Taassuma saniatigut aamma, Tassa una piginnittuusarneq pivat, Royal Greenlandic Polar Seafoodit assigisaallu. Aap, Namminersorlutik Oqartussat aalisartitsinermi ingerlatsisinnaanngillat. Suliffeqarfiussuarput Royali ingerlatsisariaarupput tassa inuusuttut taakku periarfissinneqarniarlik. Tassa pinngillat. Qanoq? Tupinnartorujussuuvoq ila inuusuttorparujussuit aalisagaqartassaqanngitsut Namminersorlutik Oqartussat namminneq aalisartitserujoortut. Taamaattoqarsinnaanngilaq, massakkut allanngortinneqartariaqarpoq, namminersortunngorsarneqartariaqarpoq, minnerunngitsumillu aamma kilisaatit namminersortunngorsarneqartariaqarput, inuusuttunut sinerissami aammalu illoqarfinni suliffissuit aamma illoqarfimmiut tiguneqarsinnaanera taanna aqqutissiuunneqartariaqarpoq, taamaalilluni taava Namminersorlutik Oqartussat allanik sulissapput. Inuit nammineersinnaasut taava periarfississavagut. Qanoq aqqutissiisinnaavisi aningaasatit, soorunami tuniinnarsinnaanngilarsi angallamik, akki aalisarniaratta raajanik. Kisianni aningaasaqartariaqarpoq. Ja. Qanoq? Tassa aningaasarsiornera taamaalilluni aamma periarfissinneqarneq nammineq aningaasarsiorsinnaanera nukittunerulissaaq, aamma aningaasalersuisussanik periarfissaqarpoq. Imaanngilaq nunatsinni bankit kisimik taakku aallaavigineqassasut, aamma nunatta avataani aningaasalersuisinnaanermut EU-kkunni suleqatigiinnerit pitsaasut aamma aqqutissiuunneqarsinnaapput aamma. Tamakkua pisinnaanngippata, EU-minngaanniit pisinnaanngippata. Nalunngilarput aningaasarparujussuarnik EU-minngaanniit pisarpugut aalisarnermut. Kisianni aningaasat taakku allanik atorneqartarput. Qanoq aqqutissiuuttoqarsinnaava? Tassa suleqatigiinneq annertusarneqartariaqarpoq. Aamma EU-mi oqaloqatiginnittarnerput ajunngitsorujussuarmik inissittarpoq, aamma paaseqatigiittoqartarpoq. Aamma namminersortorparujussuit kattussuunnermikkut periarfissat tigusinnaakutsoorpaat, imaassanngilaq tassa Namminersorlutik Oqartussat kilisaammik aalisartitsissasut, naamik, taanna unittariaqarpoq, minnerunngitsumillu pisassat taakku inuiaqatigiit tunniunneqartariaqarput, taamaalilluni siaarlugit inuusuttunut nutaanut. Massakkummi aalisariuterpassuit raajarniartut ukiut aallartilaaginnartut ilaa pisassaaruttarput. Kisianni uagut Namminersorlutik Oqartussani kilisaataatigut ukiut naallugu aalisarput. Taamaattoqarsinnaanngilaq, taakku inunnut nuunneqartariaqarput. Aap. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa KNAPK-minngaanniit oqaatigineqarpoq avillugu. Massakkut 43-57. Taanna ilissi naalakkersuisunngussaagaluarassi aalisarnermut inatsit allanngortissavisi? Oqaloqataaffigerusupparput. Aamma apeqqutaagami partiit amerlanerussuteqartut aammalu Inatsisartuni ilaasortat amerlanerussuteqartut akuerissaneraat pisassanik angerlartitsivimmik pilersitsissagutta. Taanna akuerineqassaguni immini taanna pisassaateqarfiulissooq, pisassallu naleqarput. Taamaammat aamma arlaatigut aningaasaateqarfittut nalilinnik pigisaqarpoq. Una Hansip akinngimmagi, Hans immaqa imatut ikiulaarsinnaavara, kvotebankimik pilersitsineq aamma isumaqarsinnaammat nutaamik aaqqissuusseqqinnermi aammalu kilisaataateqarnermi allanilu nutaamik aningaasarsiornermut aallartitsinissamut kvotebank periarfissiisussaavoq. Ilaa Hansi? Taama Siumuminngaanniit ilissi KNAPK oqariartitaa taanna avillugu 50-50 qanoq isumaqarfigivit? Siullermik kvotebankimik oqaluttoqarnera nuannarivara. Qangali oqallisigivarput uagut. Aamma umiatsiaararsortut massakkut taamatut pisassinneqarnissaat qaleralinnik eqqartorparput kvotebankeqartariaqarpoq. tuniniarsinnaanngisaat immikkut. Taanna qujanaqaaq massakkut anittalermassuk aamma ukua. Kisianni ilumut periaasitoqaq taanna atorneqaannassappat. Pisassiisarneq TAC ataatsimoortillugu. Taava eqqartortariaqarparput ataasiarluta sineriassortullu qanoq isilluaq aqivigineqarnissaa allanngortitseriaqarpugut. Kisianni aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq avataat immikkut pisassinneqarsinnaavoq, sineriak immikkut pisassinneqarsinnaavoq. Tamakku oqallisigineqartariaqarput. Tassa massakkut 43-voq qanittumi. Nalunngilarput. 57-43 nalunngilarput. Ja. Tassa TAC ataasiinnaagami massakkut taava avinneqartarnera qangali aaqqinneqarsimavoq periaasitoqaq oqarpunga periaasitoq taanna atiinnassavarput. TAC ataasiinnaatillugu. Taava aviinnartarlugit. Immaqa aamma eqqartuisoqarsinnaavoq avataat immikkut pisassillugu. Aalisaqarparujorujorujussuarnik immikkut pisassinneqartarpoq avataat sineriak immikkut. Aamma sineriak immikkut raajanik pisassiivigineqarsinnaavoq. Raaja ilumut biologit oqarneratut nungulerpunngooq ikileqaanngooq. Kisianni misileraatitsigatta massakkut aatsaat taama raajanik amerlatigisuni angatigisuni pisarpoq qimusseriarsuup nalaani. Aamma sineriak misilinneqarnissaa massakkut imaattornikuuarput, periarfissiissutiginikuuarput. Qaqortup eqqaani ukiarminnguaq kalikkamik 1 time ingerlanerinnaani karsi 150, 170 pisarivaat. Ila, aali nungulersoraat. Qanoq agguataarisaqassagami? Oqarpunga ila oqallisigineqarsinnaasariaqarpoq massakkut periaasitoqaq taanna atiinnassavarput. TAC ataasiinnaatillugu. Taava sineriammi avittarlugu avataanullu. Imaluunniit nutaamik eqqarsartariaqalernerpugut avataat immikkut pisassillugu. Illimmi qanoq isumaqaravi? Eqqarsartariaqarparput taanna. Uanga oqaraarpunga periaasitoqaq taanna atiinnassagatsigu, atuinnassagutsigu. Taava avitsinermut taanna qanillattortariaqarparput sineriassortut. Periarfissinneqartarpoq tassa raajarniarnermut aaqqissuussanik kingulleq kukkusaq. Massakkut taassuma sequminnikuuaa raajarniarneq. Massakkut qaleralinniarnermut taanna atuuppoq aamma. Tusaallugu qanoq ippa? Tassa illit una suliariva aamma annertuumik KNAPK-mi. Tassa una oqaatigisariaqarpoq ila massakkut immikkut pisassiisarnermik sinerissap avataani sinerissap qanittuanilu immaqa tamakku eqqartorneqarsinnaapput aamma oqaloqataaffigineqaquttuussapput soorunami suulluunniit tamaasa aamma oqaloqataaffigissavagut. Kisianni aamma taamaakkaluartoq 50-50-imik aaqqiiginnarnikkut imaat nunatsinni raajarniartoqartuaannarnissaa aamma namminersortunik. Taanna illersorneqassappat. Taava pingaarnerpaajuvoq aamma massakkut pinngitsoornagulu sulissutigineqartariaqartoq tassalu oqaatsit ikkunneqarnissaa toqqaannartumik aamma toqqaannanngitsumik annerpaamik 15 procentimik pigisaqarsinnaaneq taanna eqqunneqartariaqarmat pissutigalugu ullumikkut raajartassat qiviaannarutsigit selskabersuit angisuut marluk 70 procent angullugu avillugu oqartussaaffigivaat. Taanna ajorpoq, ajuuilluni ajorpoq, inuiaqatigiinnut peqqinnanngilaq. Taamaammat allanngortinneqartariaqarpoq, oqaatsit toqqaannartumik toqqaannanngitsumillu ikkunneqartariaqarpoq periarfissaq siullerpaaq atorlugu. Nungutaassanngippata raajarniat sinnituanngui ullumikkut akiuuttut. Raajarniat sinnituanngui paariinnarneqassappata Demokraatininngaanniit taanna. Soorunami uagut illersorusupparput raajarniarlutik aalisartussat, aamma uani aatsaannguaq eqqartorneqartuni 50-50-isimaarpunga tulaassassat allanngornavianngitsut taamatut agguaanneqaraluarpata avataaninngaanneersut qanittuninngaanniit iluatungaaniittullu. Tulaassussat apeqqutaaginnassapput kikkuussanersut. Soorunami taanna eqqarsaatigineqanngitsoq imaaliinnarnagu 43-57, 50-50. Tulaassussat allanngornavianngillat, raajat taakku amerlasussaat allanngornavianngillat. Taamaattumik uani KNAPK nammineq oqariartuutigisaa massakkut maani pigisassagut 15 procent taakku 70 procent taakkartugaa isumaqarpunga. Sutigut tamatigut isumaqatiginninniarnikkut anguneqartarmata aamma taakku angusariaqarupput pitsanngorsassallugu. Pitsanngorsagassat politikkikkut aalajangertariaqarpugut, inatsisit sunaluunniit maleruagassat taakku uagut suliarisussaavagut, taamaaliornikkut assigiinngitsutigut aalisartunut atugassarasitaasut uagut oqaloqataaffigalugillu. Qanoq isumaqatigiissavisi? Isumaqatiginninniartariaqarpugut qanoq iliorluta taakkununnga iluaqutaasumik aaqqissuuteqassanerluta. Imaanngitsoq peqarnerit pikinnerilluunniit assigiinngitsutigut atugassaqartitaat assigiissunngortillugit tamaasa ilioraassasugut. Demokraatit qanoq isumaqarpisi tassunga? Uagut pingaaruteqartipparput isumaqatiginninnikkut taakku tamaviisa inissinneqassasut, uagut kisiat aalajangissanngilagut partiitut, kisianni isumaqatiginninniarnerit tamarmik peqataaffigisaat ilaassaagut. Ilissi Atassuminngaanniit qanoq siunnersuutissaqarpisi? KNAPK isumaqatigaa sinerissami raajarniartut ikiligaluttuinnarput. Aamma tupinnanngitsumik taamaappoq, saarullit takkukkiartorneratigut raajat ikiliartornikuummata. Kisianni aamma piffinni ilaatigut pinikkiartoqqilerlutik. Kisianni Royal Greenlandip fabrikkiutini matoorarnikuuaa. Aamma tassuuna ilapertuutaavoq raajat fabrikkini matooraannagu kingornatigut sinerissami raajarniat ikiligaluttuinnarnerini. Taamaattumik Naqqaninngaanniit aallartittarpugut qaffakkiartuaartoqartarluni, taamaattumik aamma kilisaassuarnik avataani aalisarsinnaanissamut kalaallit amerlanerusut piginnittuusinnaassappata tamakkununnga aqqutissiuussisariaqarpugut. Ilimaginngilara imaasiinnarlugu arsaarneqassasut, kisianni politikkikkut aqqutissiuussisariaqarpugut aamma aalisarnermi politikkimi suliaqaqqinnissatsinni pingaarutilerujussuupput tamakkua atali isumaqatigiiffiusumik assertuuffiunngitsunik paaseqatigiiffiusumik tamakku angusariaqalerparput. Partii Inuinninngaanniit ilissi, Raja Pelli, taamatut arlaannik politikkeqarnissarsi sinniinikuuisi? Siullermik aamma oqaatigilara KNAPK isumaqatigaarput 50-50 taamatut aveqatigiittarnissaa. Aamma qineqqusaarutitsinni allassimavoq 12 sømil taanna siunnersuutigalutigu. Tassa aalisarnermi tunngaviusumik killeqarfimminngaanniit tassanngaanniit avammut 12 sømil taanna avataasiortut tassunga inissillugit avataatungaanut sinerisassortullu aamma timaatungaanut. Tassa taamaalilluta taava immaqa angussagaluarparput piujuaannartitsineq, kinguaattali kinguaassaat, taakkulu kinguaassaasa aamma raajat nuannaarutigissappatigut, taava taamatut aamma inissiineq aammali killiliineq, inatsimmi inissiineq qaqugorsuarmik atugassaanngikkaluartumilluunniit kisianni aallartiffiusumik ingerlassappat pisariaqarluinnalerpoq tassa inatsimmi nutarterinissaq. Isumaqatigaarput taamannak. Taava aamma ingerlatiinnarlugu oqaatigisaa toqqaannartumik toqqaannanngikkaluamilluunniit 15 procentimik piginneqataaneq. Taanna isumaqatigeqaarput, taava amerlanerusut aalisarnermut attuumassuteqalissapput. KNAPK-minngaanniit Henrik Sandgreen, raajarniat atugassarititaat naamappat massakkut? Naa, sinerissap qanittuani raajarniat eqqarsaatigissagutsigu pisassaat taakkua aamma appariartornikuunerit tunngavigalugit pisassaminnik amigarseqalutik ullumikkut ingerlapput. Tamarmik. Pisiuaannaavillutik ullumikkut ingerlapput. Taanna illersoruminaattupilussuuvoq taamatut ingerlaneq. Aningaasarpassuit atortarpaat, ilaatigut inuttatik suliffissaqartinniarlugit aamma soorunami inuttaaqqitsigummiaannarniarlugit pisassanik pisisariaqartarput aningaasarsiortikkusullugit. Taavalu aamma raajat sikulersorlugit tulaatiinnakkat akisoorsuunngimmata taakkununnga ukiut ilaanni qaammatit ilungersunartorujussuit aamma atortarpaat. Taamaammat una tassa piaartumik anguniarallaqugipput, toqqaannartumik toqqaannanngitsumilluunniit 15 procentimik inissinneqassasoq, taamaaliornikkut siammarsinnaaqqullugit inuiaqatigiit aalisagartassaataat kikkunnut tamanut aammalu kalaallinut iluaqutaasinnaasunngortinniarlugit. Tassa una oqallinneq sukkasoorujussuarmik ingerlammat minutsimik ataatsimik periarfissilerparsi taanna akinissaa. Immaqa aallarteriaritta Partii Inuit. Piffissanngorpoq tamatta suleqatigiilluta nutarterinissaq aaqqissuutissagipput. Siunnersuutigiinnartigu aqagu aalisartut ullorsiorneraninngaanniit aallartilluta tamatta isumaqatigiilluta taama nutarterisa, nutaaliorta, suleqatigiitta assortuukkunnaarluta. Upperaarput imartatta annerpaarpaartaani suli raajaqartoq, qaleraleqartoq, saarulleqartoq, allanillu tunisassianik peqartoq, suli uagut qaqissinnaasatsinnik. Upperaarput piujuaannartitsigutta aamma aalisagaqatigiit qaleruallit uumassusillit nammassinnaasaannik aalisarnermik ingerlatsigutta kinguaatta aamma taakkua kinguaavi, aamma taakkua kinguaassai, aamma peqarumaartut taamanikkussamut. Tassa angorusutaq annerpaaq, aaqqissuussineq nutaaq, ullutsinnut naleqqussagaq, upperaarput kilisaatit maannakkut ikikkaluaqalutik qaqissinnaasaat. Aap. Hans Enoksen, raajarniarneq pillugu. Tassa raajarniarneq atugassarititaat pitsaanerulissava, minut ataaseq. Aap, tassa pitsaanerulertariaqarpoq, ilumoorpoq, aamma qineqqusaarutitsinni anguniarparput tassa Namminersorlutik Oqartussat aalisartitsinerat taanna unitsinneqassaaq, pisassat aalisartunut sinerissami nuunneqassapput, taassumalu saniatigut aamma pisassiissutsit nutaat soorlu avataani saarullittassat aalisartunut nutaanut, nutaamik aallartikkuuttunut tunniunneqartariaqarput, imaanngitsoq taakku peqareersut tuneqqinneqassasut. Taavalu aamma taassuma saniatigut aalisartut kalaallit taakkua nutaamik periarfissarsiuunneqartariaqarput, alloriarnissaq massakkut Tikittariaqalerparput uagutsinnut ikiornerulerniartut kalaallit qaqitinniarnissaannut ajornaqaaq tassa isiginnaartuinnaatut massakkut inissisimavugut assersuutigiinnarlugu avataani kilisaassuarni Royalip ingerlassaani kikkut aqumiuppat kikkut ingerlatsippat tassa nunami allamiut naalagaaffeqatitta iluaniikkaluarput kisianni kalaalerpassuit pisinnaasut tassani sumiginnarneqarput. Taamaammat allannguinissami Partii Naleraq siuttooqataarusuppoq. Aalisartoq imminut tatigisoq utertinneqartariaqarmat. Aap. Inuit Ataqatigiinninngaanniit minutsi. Inuit Ataqatigiinni isumaqataaffigaarput siuarsaaneq aningaasarsiornikkut siuarsaaneq aamma. Taavalu aamma ilaqutariinni, nunatsinni ila aalisartuinnaanngitsut kisianni inuiaqatigiittut atorluaanerulernissarput, naleqarnerulersitsinissarput, aammalu suliffissanik annertunerusumik iluaquteqarniarnissarput sulissutigerusupparput. Aamma aalisartup naatsorsuutigisinnaasariaqarpaa ukiuni tulliuttuni qulikkaani aalisarneq navianartorsiussanngitsoq, peqassisut navianartorsiussanngitsoq, politikerillu aamma piffissami ungasinnerusumut anguniagaqatigalugit aalisartut suleqatigiissinnaanerat naalakkersuinikkut uagut taanna Inuit Ataqatigiinni aallartikkusupparput, ullormiit ullormut oqaluuserisassat aallaavigalugit aalisarnikkut politikki aqunnagu. Kisianni inuiaqatigiittut tamatta ingerlaaqatigiinnissatsinnut aqqut taanna pilersikkusupparput. Aalisartut aammalu inuiaqatigiit Kalaallit Nunatsinniit peqatigalugit. Qujanaq, massakkullu Siumumut. Tassa Siumup pingaartilluinnarpaa piujuaannartitsineq. Piujuaannartitsinermut tunngaveqarluta pisuussutigut atussavarput. Taamatut siunertaqaraluarattaluunniit ilisimavarput ullumikkut atunngisarput annertoorujorujussuuvoq, taamaammat oqartugut aamma immikkut misissuinissamut, misileraanissamut aningaasanik qaffaasariaqartugut aalisartortatta periarfissaat annertarniarlugit. Raajarniarneq eqqarsaatigalugu aviinassappata, 12 sømilimuulluunniit avalatsippata aviinnarlugillu. Taava 40.000 tons sinnilaaginnarlugit pisassaqassapput. Uagut isumaqarpugut immaqa taamatut avalatsinneqassapput 12 sømili avasillugillu. Taava immikkut immaqa pisassiisoqarsinnaavoq peqqutigalugu sinerissap qanittuani ulorianartorsiuinnarpoq avataaninngaanniit raajarniarneq. Taamaammat inuusuttunut periarfisseerujorujussuassuuvoq. 15 procentimik qaffanneqarnera piginnittussaanerup taamanikkut oqaatigineqarpoq naalakkersuisuusunut piginnittunnguup amerliniassammata 15 procentimik periarfissaq. Kisianni killormoorpoq taanna. Taamaattumik 15 procentigaluarpoq ajunngilaq, tassa taanna toqqaannartumik toqqaannanngitsumik oqaasii ilannguttariaqarpinngitsoornani tassa selskab ataaseq imaattuarakkuutaarnani piginnittuujunnaarluni selskab ataaseq 15 procent annerpaamik piginnittuusariaqarpoq. Aalisartut amerlanerit aalisarsinnaalersittariaqarparput. Qujanaq, minut ataaseq pivoq. Demokraatininngaanniit. Uagut Demokraatininngaanniit suaarutigivarput, suaarutigerusupparput, kingullerluunniit nalornissutigissagaanni Kalaallit Nunaanni aalisarneq aningaasarsiorfittut pingaarnertut inissisimasoq suli siuarsarlugulu peqataaffigissagipput. Piujuaannartitsinermik meqqilisarneq pingaarutilerujussuuvoq niuernitsinnut, aningaasarsiornitsinnut, inuiaassutsitsinnut assigiinngitsutsigut kivitseqataammat. Taamaattumik KNAPK uani suaarutigisaa raajarniartut arlaatigut atugassaqartitaanik piumasaqarnerat tapersersorusupparput, uagut peqataaffigerusupparput aalisartoq nikanginagu kisianni tatigalugu inuttut isigalugu nalingalugulu piujuaannarnissaa. Oqariartortarneq uanga isumaqatiginngilluinnarpara aalisartortagut kivittariaqalerpugut. Aalisartut nammineerlutik tatigalutik imminnut aalisartuupput. Aalisartut nammineerlutik assigiinngitsunik nammineq tulaattakkatik aningaasarsiutigivaat, suliffissaqartitsipput aalisakkanik tulaassingaagami. Taamaattumik isumaqarpugut sutigut tamatigut aalisakkap iluaqusersorneqarnissaa aaqqissuussaasumik pingaarutilimmillu arlaatigut niuernikkut pitsaasumik aningaasarsiorneq suli qaffasinnerusoq angujartorsinnaanngipput. Tamaavitta isumaqatigiittariaqarpugut aningaasarsiornerup qanoq pitsaatigisumik ingerlateqqinnissaa. Minutsi qaangiuppoq, Demokraatinit qujanaq, massakkullu Atassutikkut. Ja, qujanaq. Aqagu Atassuminngaanniit aalisartut iterluallaquagut aammalu ullorsiorluallaqullugit. Siunissaanut qaamasumik kissaappagut. Atassuminngaanniit pingaaruteqartorujussuuvoq raaja pingaaruteqaqisoq aamma qularnanngivissumik aalisakkat takkukkiartuinnarneratigut aalisartut naleqqussaqqisaqqaarput, imatut aalisagaqartigilissaaq allaat fabrikkini pilersuineq angummassinnaaffiujunnaartussaassalluni. Taamaattumik tunisassiornermi aamma naleqqussaatissaq pisariaqassaaq, sulisussatigut inerisaasariaqarpugut aamma immaqa tamakkiisumik tunisassiarineqarsinnaasut inerisanngikkaluarlugit allaat halvfabrikati atorlugit avammut annissuisinnaanissaq tunisassiorneq unittaqattaassanngippat tamakku eqqumaffigisariaqarpugut. Avaleraasartugut Tunfiskit, nalilerujussuit aggerput, takkutereerput, tamakkua iluaqutigissavagut, taamaattumik siunissarput qaamavoq, neriuppunga. Atassummut politikkerit tamatta qujavugut. Pitsaasumik angusaqarumaarput. Atassummut qujavunga, taavalu tamassinnut isersimasunut qujanaq, KNAPK-minngaanniit Henrik Sandgreen qujanaq. Unnuk manna ingerlanera mamaraluartiinnarikkit tassa aqagu uani unnummut oqallisigisavut nangillugit raatiukkut oqallisigineqassapput, nalunaaqutaq 10.30, tassa aqqaneq-qeqqa. Peqataarusukkuit apeqquteqarusullutit ukunani nikerfaqataasunut 36 16 66-imut sianiinnassuutit nalunaaqutaq 9-iluaniit. Tassuugu oqallinneq maani ingerlaqqissooq, suleqaterpara Valter Tunorski oqallinneq ingerlateqqissavaa. Unnuk atorluarisiuk, unnussiorluarisilu.